Topa Pasian tawh a thakin a kizopna kikna Topa in suaksak ta hen. Lamdang tulak vanglian Pasian tawntungpa nopsakna kumpi ci ahih manin ah, nopsakna a thakin i ngahna, kilemna a thakin i ngah hun Topa in hong hisak ta hen. Tu zingsang ka lungsim hong suak ahi ve. Inn lamah i paute ah ngei lueng ci sen maw, ka khuaveng tun pen i sanggam Mizote pau zang zel un ah, ngei lueng cihna, mudah lueng a cihna hi in ah, ahih kei leh en thei keng a cihna hi in ah, hih lungdam bawl sung pen i et theih loh simsim khawng, i veng i pam i sepna khawng ah i boss te, i seppihte khawng om leh zong, Topa Pasian in ah kilemna kumpi Jesu in ah kilemna, et theih kikna, mate, kilemna hong tunsakna Topa in suaksak ta hen. Innkuan ni le khat, nih, thum. Jesu Khrist a suahna thu. Jesu Khrist a hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin zuthawl piaksa ahi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih lohin maksim dingin a ngaihsun hi. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a genna ah nungak khat ngai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi. Amen. I sim khakhiat ziahziah a kammal Topa Pasian Christmas hun sunga dingin ah hong hopihna, i thalakna, Jesu naupang tungtawnin ah mimal khat kim hong ompihna, hong kilatsakna Topa in kammal tengsak ta hen. Nungak bangci kha liangin ah, Mary name i et tak ciangah kiciang pian inteh. Tuni Lai Siangtho sim pen Mary hi lailai. Zu thawl a kipiasa hi lailai mate. Mary name bang phawk sim hi ve. Ko nungkal lamin ah makaiten meeting neina Mary a ding a tawpna hi thei ding hi ci kei in mate a man pen. Hi na tua le a tawpna hi leh Mary name mangpha khakna an nek khop ci le ngai ve ci ngeingai in mata. Hi na lawmnu pen zu thawl kipiasa hi mawk ah i ca dai khin kian sen mate, thupi mahmah, etteh huai mahmah. Hi na name zong phawk mahmah ngei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni Mary name mah bangin zu thawl a kipiasa mate. Hi na ei mai-ah Mary tuaktuak hi lian mawk in ah maw taw. I Lai Siangtho simna Jesu Khrist a hong suahna zia hih bang ahi hi. Jesu bek tawh ci lo in Jesu Khrist in ah Mate in ah, Mate, Luka, Johan, Marku maw, Lungdamna Johan teng in ah Jesu gen in ah, Jesu suahna thu a gen phadiak pen Mate le Luka hi in ah, a diak in ah Mate in ah Jesus Christ, Christ zang ngiat maw, Christ zang in ah, lam khat pan Messiah, hong gum ding, hong tan ding pa, tua khit tak ciangin ah sathau nilh pa cihna hi. Halleluiah. Jesu pen tua hong suak naungek pen Jesu Khrist hi in ah, leitung mite a dinga gumpa le tanpa, Pasian sathau a nilh pa Messiah hi ci in ah hong lahna hi pah hi. Tuni in ah ZCA pawlpi biakinn sungah a om mimal khat kim ahi zongin lai sung pan kihelte a dingin, leitung buppi a dingin ah Messiah hong pianna thu Christmas ci in ah i biakinnte zem in ah, kongtaite kizemin, ei mahmah zong kizemin, Christmas in ah i nuntakna sungah thu tampi tak hong gen hi. Lungdam bawl, tu zingsang 9:9 ah, sorry, 7:11 ah ka van leh Mary's boy child Jesus Christ a music na paipai e. Khristian lote lak nangawn ah, kongtaihte nangawn ah mate, Jesu phatna la, naungek kidawnna la kisa in tuate kideih mahmah in ah leitung buppi a zelh laitak hi. Lam khat panin ah gen leng bang hang hiam cih leh Jesu pen ei teng bek a ding hong pai hi lo a, halleluiah. Khristian teng bek a ding hi lo in ah, Messiah i cih, Christ ci in ah, Pasian sathau nilh pa, ama mite a mawhna uh pan a honkhia ding hong ci. Halleluiah. Van a sang bel in ah Pasian minthang ta hen, leitungah amah a pahtak, ama pahtak mite tungah ci ahih manin ah, leitung mi a bawlsa mite lam khat pan gen lehang, a kipat ciang thu om a, tua thu Pasian tawh omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Amah loin a kipiangsakna khat beek om lo ci ahih manin, lam khat pan gen leng a piansak, a pahtak, a deih mite a dingin a hong honkhia ding, amah hong pai kik hi mawk hi. Halleluiah. Pasian takpi pen mihing suahna hong la in ah, mawhnei mite gum ding hong pai ahih manin, Jesus Christ, leitung mi buppi in ah a gumpa lian uh a san nai lo hang, a gumpa le a topa lian ding a san nai lo uh hangin ah, a sung uh a kha in ah telna ciang khat nei ahih manin, leitung buppi ah Merry Christmas kici ahi ve maw. Galpi nihna, i thupat nading galpi nihna hih Jesu hong suahna pen bangzah taka thupi hiam cih leh, through Christmas message cih khat om in ah, tangthu man mate, sermon ah zong za zelzel kha ni. In ah, Christmas Truth kici in ah, tuma kum 109 lai-a thupiang hi in ah, galpi nihna 1914 kum July ni 8 ni in ah leitung galpi nihna hong kipan. Ni bangzah sung sawt hiam cih leh, kum bangzah sawt hiam cih leh kum 4 sung sawt. Tua lai munah gal hat mahmah ahi Germany te le England ten tangthu khat nei ahi ve maw. In ah, lim khawng a zong mate, a pachi tawh a kisuai kik khawng mu ding hi ve maw. World Cup hi lo in ah, amau pen tuhun bang hi leh Germany versus England bawlung kisuihna mate, 3-2 kici in ah. A tata tua pen World Cup kisuih taktakna hi lo in ah, galpi nihna lai-a amau pen Belgium gam sungah khat le khat kithat nuamin, tu laitak Kawlgam a mate mipi galkapte le i pu Min Aung Hlaing galkapte ci ni ei, a kido sawm laitak, kithat ding a kidelhdelh laitak a, a khatten pang kap sawm, a khatten buksan maw taw. Hi in ah, tua hang a den a na khut khawng uh mawhmaina na ngetna ding uh hong ci hi ngei. Pu ka cih ciang theute mate, Khristiante piangthakte thusia gengen ni a Topan hong deih lo hi. ZCA pawlpi mimal khat kim Topan hopih ta hen. Na kam a na gen pen mang zia, na khut a na at pen leitung bup in a muh lam mangngilh kei in. Tua hang i khutte lamto ni hong ci ka hi ve kal khat sunga. Topa aw, ka lungsim hong entel inla ka ngaihsutna hong thei in. Kei hong sit inla ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna om kha hiam, hong en inla tawntung lampi ah kei hong kha in. Piangthak khutte Topan hong siansuah zelzel ta hen. Mite phattuam nading, mite ki-it nading, mite kilem nading laimalte i khutte pan ki-at ta hen. I kam i mukte pan mite ki-it nading, kilem nading kamte kigen ta hen. Bang hiam cih leh i dawnpa Jesu pen kilemna kumpipa hi. Kitawngsak kumpipa hi lo a, kigalneihsak kumpipa hi lo a, sisan kiluangsak kumpipa hi lo a, kithatsak kumpipa hi lo a, kilemsak kumpipa hi. I Topa min thang ngah ta hen. Halleluiah. Kha vei khut bengna tawh tua Topa muak khawm lai ni. Amen, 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 amen. Tu laitaka Kawlgama a kidelhdelh, a kithat nuam mahmah thautawite mah bangin, amau zong Germany te le England te pen dumto in, amau gam zong hi lo, gam kituh, amau gam ding, amau power ding kituh in a Belgium gam hong tung uh hi. Belgium gam khua khatah hong tung uh a, lungdam bawl Christmas hong vot mahmah in ah, dum sungah to in, dak to in, kikap in, kithat nuam in a kizonzon laitak un ah, Christmas Eve i cih, Eve mate, ei a dinga sagawh ni hong tung ta. Saphuk suih ni mate, i lam hi leh saphuk suih ni. Sagawh ni hong tung ta, 24 ni mate. 24 ni khawng i khua khawng om kha kei leng, len lai tan mah a kingaihsun hi ve mate, i neu lai in ah. Tonsim va pai in ah 24 ni ciah man lo kei bang khat vei. Tua ciau mate, gal, Rih gal lian a Melbuk gamah singto a kithalawh in ah, lungdam bawl sagawh ni lap lo ka hih tak ciang len lai tan mahmah kingaihsun. Sum deih lua ka hih cianga sum ka kithalawh leh, Christmas bang lap lo phial dinga kithalawh suak kha dektak. Singzi kia i cin kiciahsak kik in ah, ka ciah a leh lungdam bawl lap tihtih lian mate, sagawh ni lap zo lo. Hi in ah, sagawh ni hong tung ahih cianga, amau zong a lungsim vuah lungdam bawl hi mawk a ci-in a galkap hiang Christian vive ahih manin, Germany lamte in ah a dum sung uh panin ah Christmas tree i cih mate, Christmas tree te hihte khawng hong suangto. Maw lei, a dum ngei vuah suangto in ah, lungdam bawl la khawng hong sa uh, den a i cih. Nai khawng 7-Eleven khawng kisuahte maw. Amau la in, German la in ah, Silent Night, dai dide zan siangtho cih la khawng hong sa uh a, Christmas tree khawng hong posak in ah, tua khit tak ciangin ah, lai hong suang uh hi ci. Lai hong suan tak ciang bang lai hong suang zen uh hiam cih leh, tua lai-a te Mangpau siam khol lo hi leh kilawmsa ing. Christmas tree tungah letsong khawng kipia hi veng maw, a kideihsakte mate, inn lam khawngah. Zatep lai khawng mate, zapi khawng sipaw leh khawng kikhaisak om ai ve ko neu lai bang. Deihsak lua hi mawk ai maw, sipaw leh a tep ding. Hi in ah, amau pen Christmas tree tungah bang khai uh hiam cih leh laidal at in ah, bang at uh hiam cih leh, you no fight, we no fight. Mangpau grammar nak na sa lua mate. You no fight. Malaysia te bang leh, you no fighting la. We no fighting la. A to lian mate Christmas tree tungah. A deihna uh pen no zong do kei un, ko zong do lo ding cih mawk ahi ve Germany te. A hang bang, lungdam bawl, Jesu kilemna kumpipa hong suah ni hong tung ding hi pen mah ta hi tak ciangah, you no fight, we no fight. Laisuang. A yang Germany ten um, sorry, England ten um zo pak lo hi ci. I lawmten hong khem nuam hi ding hi ci. A yang amau silent night khong sa in ah Germany la a, tua pan a pumpi mahmah hong kidawk khiasak ci, dum sung pan. Kaplup ding lau nawn lo. Aina, Jesu a mai vuah kidal nading koih khin ta hi tak cianga, Jesu amau mai-ah paisak ta hi tak ciang a galte uh mai-ah, i lawmten zong Jesu en paulap khin hi teh, hong kap ngam nawn sam kei inteh cih tawh dum sung pan hong dakkhia in ah Christmas la khong sa uh ci mawk ahi ve. A tawpna England te zong thuak zo mahmah lo ahih manin a thaute uh khia in ah dum sung pan hong kahkhia uh a, Christmas Eve night in mate, tua sagawh ni in ah hong kinoset in Merry Christmas hong kici in, Christmas present change khawng hong nei a, ei dan a letsong khawng lei man lo ahih tak cianga, a cigarette te khawng uh, a whisky te khawng uh ci hi ve, a lai-at pan maw, a zu dawnte khawng uh hong kikhek uh ci hi ve. Pia maw? Tua ni a thau tawh a zani khawnga kuan kaplum ding cia kigemgem teng pen tua ni in ah letsong khawng hong kipia in ah, a tawpna ah bawlung uk uh hi ding hi ven. Bawlung sui khawm uh hi ci. Ngabung a nekna val khat uh, tua pen bawlung in hong zangin, England te khat in ah a van sungah bawlung neh manin ah a bawlung hong la in ah, tua ni in ah Germany le England ten bawlung sui a, Germany versus England hi in ah, den ah World Cup hi lo hi ci, 3-2 in ah tua ni in ah kizo uh hi ci. Ute naute, tuni a ken hih bel i zakzak sa ahih man Bible study pen Christmas ah i lungsim puak zia ding ci-in ah Bible study tungtawn hong gen nuam ing. Germany ten ah Jesu paulam in ah a mai vuah ahih tak ciang a galte uh lungtang puak ding nangawn amau lam panin ah bawl thei uh hi. Hong kap nawn lo ding hi, hong that nawn lo ding hi cih zah donga amau lungsim bek a kipuahpha hi lo in ah, a galte lungsim puak ding zia nangawn a sia a neih loh ding um zo ta zen hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Tunin Jesu Khazih Gumpa le Topa Joseph le Mary te innsung bek a suak hi lo in, halleluiah. Joseph le Mary te i nupa kal bek pan hong suak hi lo in, i innkuan sung ciat ah, i pawlpi sungah, i minam sungah hong suak hen la, a kilem lote kilem kikna Topa in hong suaksak ta hen. Ei lam panin ah zong kizo masa in Germany te mah bangin midangte in zong lungsim hoih lo hong nei ding bangin i ngaihsut khakte nangawn in ah Jesu Khazih i mai-ah i koih nak leh, i kikal ah i laizang i koih nak leh ama zong hong mudah lo ding hi. Hun khat lai-in hong enkhial pial zongin tun bel hong enkhial nawn kei inteh. Jesu hangin ah itna mit tawh hong en thei inteh cih zah dongin ah mite a mu thei dingin ah Topa in a diakin ah tu zingsang a hih lai munah Bible study hong kihel mimal khat kimai zongin ah online panin ah hong kihelte a kipan a za ngai khempeuh Topa a thakin thupha hong pia ta hen. I Topa pen kilemna kumpipa hi. Halleluiah. Tu laitak i gam sungah kinawkna tam lua mahmah. Pawlpi ah kipawlna ah, USA kibuai, Aussie kibuai, Malaysia kibuai, koima khempeuh ah kibuai. Tunin tuate khempeuh sangin ah kilemna kumpipa, nopsakna kumpipa innkuan sung i minam sungah tuhun sung bekin ah hong lianzaw ta hen. Halleluiah. Jesu min tawh i muak ngiat hi. Amen. Tua kilemna kumpipa khatvei khutbeng nasia takin ah i innkuan a ding, i minam a ding, i pawlpi a ding muak khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam bawl hun pen Kawlgamah mission semte in ah Jesu itna thu genkhiat hun dingah hoih penpen in ah a ngaihsut hun uh hi. Kei zong mi nih le thum in hong hopih, i pawlpi mi in hong muang mahmah ahih manin kei thu a heuhna khempeuh kivaihawm thei sau hi a tam thei khang in ah. Lungdam bawl message khak nuam ung, lungdam bawl pawi bawl nuam ung. Thu-um mite tungah lungdamna thu gen nuam ung. Nong pang zo diam, ma nong pang zo diam ci-in kei bang mi thum tak bang nong hopih ahi ve. Aw, nong muanna uh thupi mahmah hi, thungetna hong phawk ding hi. Topa'n lawhcinna lianpi hong pia henla, hih lungdam bawl hun sungin ah Kawlte a diakin a bohdahte in Jesu a zak hun uh suak henla, khat le nih peuhmah in Jesu Khazih Gumpa le Topa san hun uh Topa in hong suaksak ta hen. Ko bangmah hih theih nei kei ung. Nipi ni zingsang Sani nite na Kawlgam a ding thungetna na phawk zel ung cih tua bek na khak ing. Ute naute, tuni in ah Christmas hong tung ding hi ta. Innkuan sung a diakin ah i vekpi in Facebook, social media a zang lo om khang. Kei a kipan i vekpi in zang hi hang. I lungtangte sungah Jesu mah hong lian pen ta hen. Halleluiah. Thupi hi, hih pen. Thu-um mite, piangthakte zong nidangin ah Kawlgam hong siat cilin ah Sia David Lah in ah khauhtakin gen ahih manin, thu-um mite bekbekin kise ziahziah kha mawkin, Pasian nasemte nangawn se kha mawkin ah, tuni dong ka lungnopmawh om ahi, i minam sungah. Se kha zenzen kei lecin na tungah hih dan a piang lo mai thei tak cih khat ka lungsimah tu dong zaza bel man ding cih ken zong thei keng. Ahi zongin ah awi lo hi, gen ngam lo hi. Tuni-in i gam vaite ah, i minam vaite ah piangthakte, zanin thungetna zong gen khin hang. News na etna in nang minam a ding thungetna hong tonpih hiam? Tu laitaka kitot kilaina, kibuainate in ah nang ka gam a ding thu ka nget kei a leh, ka minam a ding thu ka nget kei a leh, ka khua ka tui a ding thu ka nget kei a leh ci-in ah Topa kiang hong tunpih ta hen. Halleluiah. Malaysia zong kat nei lo tampi tak mu hi hang. Kat nei lote bang hangsan semsem cin khat veivei i gen tak ciang nuammawh na sa kei un. Ahi hang tua bang i muhte in ah piangthakte, thu-um mite thungetna lamah hong paipih ding thupi hi. Halleluiah. A hang in ah thunget a kul lam zong phawk kha lo hi ven. Khamangthangte mangthang lo mahmah, sah lo mahmah i muh tak ciang, aw, thu ngetsak ta kei ci hong tunpih ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hih lungdam bawl Christmas hun pen bang lungtang tawh ahih kei leh bang lungsim puak tawh dawn ding hiam cih leh, i Topa Jesu pen kilemna kumpipa hi. Halleluiah. Nopsakna kumpipa hi. Halleluiah. Germany te le England te nangawn zong kilem takin ah lungdam bawl bawlkhawm uh a, a vante uh kikhekin, kidote khawlin, a kimudahnate uh khawlsak hi. Tuni in ah, tuni a i Lai Siangtho sim Jesu Khrist a suahna thu pen nang le kei a dingin, nang le kei a dingin i nuntakna ah, i taihuai ah, i community ah, i veng i pamte tungah, naupangte zong i sangkahna ah, i kikhaziatpihte ahi zong mate, kempaina ahi zong mate, khat veivei a hon, i hon tat khawng tak ciang i tat ngei lo dan i tat tak cianga, bus tung nangawn ah mate, tutna kituh cih mah, lupna kituh cih mah, gentehna an ne pak ni, an ne khawm ngeingai, an ne khopna i tut nading kituh thei. Niangtui dawn ni ci, niangtui dawnna ei mai-ah khat na kigual. Siate nohset phei ni ci, i mai-ah khat na kigual phei ziau. Tua bek nangawn zong ei a dingah van kipi suak thei ahi ve. Topa'n tuni a thakin hopih ta hen. Tuate khempeuh a nengneng hanga khat vei i et theih loh kiau hong om thei ahi ve. I nu mahmah. Siate nohset ding ci leh ei maite a na pai phei ziauziau a ci khawng om mai thei. Niangtui dawn ding ci leng lah i maite a na kigual ziauziau, koi ci dan a le cin. I genkhial loh hang mate, lungsim tawng ah i puak om thei ahi ve. Naupangte zong tua bangmah hi, Sunday school ah mate, dena a pusuak tak ciang bang kei ka tuak mah ta na tuak den kei ci ahi zong mate. Ka kahto tak ciang kei lam nading munah amah nading cih khawng ahi zong tampi tak hih lawm le gual kikholhna om hi. Tuate khempeuh laizah i Jesu in mun hong ngah ta hen. Halleluiah. Jesu pen bang ci ei ta naupangte? Kilemna kumpipa ci vo le. Kilemna kumpipa, a ngaihtakin ci vo, khat, nih, thum. Kilemna kumpipa. Khat vei lai. Kilemna kumpipa. Khat vei lai. Kilemna kumpipa. I ziat i vei-ate tawh a kilem dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ki-it ni maw, ci-in la na veina takate kiang na gen aw le, naupang teng ci ni ei tua pen. Na veina takate kiang na gen ve uh a zozo. Huaipite, ki-it ni maw na ci vo maw. Na tut kawm khawng na kisik simsim lo ding maw. Children Day ahih tak ciangah tuni nute pate lam pan tavuan ka cih lohna om le zong maisak un. Tuni no ni ahih manin ah lungnuam takin na siam tawh hong piah ziahziah un. Halleluiah. Nute pate in zong kilemna ki-itna dingin a Sia David in thungetna hong makaih mah bangin i naupangte tungtawn khawng message hong tung thei lua hi. Na up kei a le hoih tak kei a pin la naupangte en gige in Topa Kha Siangtho hong lawng ding a, sermonte i hong hilh theih loh thu pawlkhat nang sungah hong tung ding a, na tate na itna hong khangsak ding hi. Halleluiah. Aw ka ta tung hih banga ka bawl pen khial mawk ing ei cih khawng Topa in message hong tungsak ding a, boihte ken kong it man ahi aw, hong telkhial ken aw na cih ding. Tu zingsang Kha Siangtho hong hopih ta hen. Naungek Jesu a tuntunna munah daihna nopna om a, ama tuntunna munah kibia in mipilte in delh a, tuucingte in delh uh hi ute naute. A haite a ding lungdamna om a, a pilte a ding naungek Jesu a omna munah lungdamna om hi. Halleluiah. Um sela na kikum kik un la, ahi zong na mangngilh lun kilemna kumpipa ahihna na mangngilh kei un maw. Halleluiah. Tua tengah na ki-excuse kei un, zanin na thungen teng lakah gen ing, piangthaksa teng. Ki-excuse ziau kei ni, ei le ei ki-justify ziau kei ni. Hehpihna paulap in na khempeuh hi cih zut phei ziauziau kei ni. Na pasal tawh na kilem kul, na zi tawh na kilem kul, na u na naute tawh na kilem kul, na pawlpi mite tawh na kilem kul, na pastorte tawh na kilem kul. Halleluiah. Ka u siate tawh, upa makaite, nupi makaite tawh ka kilem uh kul. Topa in kilemna kumpipa ahihna thakin hong kilangsak ta hen. Worship te zong i lai na dinpih, pastorte tawh na kilem a kul ngiat hi. Halleluiah. Ei kei ki-justify vei ziau in a Pasian thu pen i buk nadinga zang ziau in a, a suakta mahmah kinei kha tek zel hi hang. Topa in mimal khat kim a nung bet mahmah pen hong hopih ta hen. Lai sung pana ngente zong Topa in hopih ta hen. Na ki-itpih ding a kilawm penpente tawh Jesu pen Mary le Joseph a lo thei lo. Mary pen zuthawl kipiasa ahih tak cianga mawk gai cih pen a piang thei lo hi. Thukhun dan, thukham dan kizui leh khuanawl a paikhiatpih a suangtum tawh denlup ding hi mawk hi. Ahi zong thukham kheng tungah na sem a ki-itna kilemna a vaihawm pen Jesu hi. Halleluiah. Joseph zong a hoih a gamta nuam bek hi zenzen kei, a Lai Siangtho taktakah being righteous ci hi. Amah pen thuman citak ngiat pa hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang a zi minsiat nading deih ngiat lo hi. A taktak a thukham in gen hi ven, nang a khial hi ci ziau leh kuaman Joseph mawhsak lo ding a, ahi zong aman a simthamin a lawmnu khen ding ngaihsun hi. Mipite mai a minsiat ding deih peuhmah lo hi. Ahi zong thu hoih a deihpa Joseph tungah vantung mite hong kipulak a, halleluiah. Na tenpih ding nu pen tenpih ngam lah ken. Tunglam pana hong pai pen hi. Halleluiah. Kha Siangtho hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua na maisak ding, tua na kilempih ding pen message dang pana hong pai hi kei, tunglam pana hong paisuk hi. Halleluiah. Gamvai-ah na kinialpihpih, na kimudahpihte tawh na ki-it ding, na kilem ding pen pam pana hong pai hi lo a, Kha Siangtho pana hong pai hi ve aw. It ngam lah ken, maisak ngam lah ken hong ci ve aw Topa in. Halleluiah. Khut beng ziazian, tua kilemna kumpipa muak khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Nakpitak lungdam. Nakpitak lungdam. Maw, tuni ken a huampi bek a hong gen hi ing. Bible study munah hoihtak kikum kik unla, kikum kik ciat ding hang a, kilemna kumpipa hihna bulphuh in kikum ni ci-in ah ken tua hong gen nuam ing. Naupangte zongin a worship leng la dingte khutbetna tawh nasiatakin muak ziahziah ni. Naupangte tungtawn Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Hello. Tunin maw, hih zah liangah nong kikhop thei zong lungdam. I vek a ding khawm in ah, Halleluiah thum vei cin diang khawm ni. Hello. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Ei, tuni banga Pasian phawk theihna, Pasian in biak theih khua nong piaknate Pasian tung lungdam ko ni. Topa aw, lungdam ing. Tu-in na tate, Topa Pasian aw, zingsangte thonop takin nong thosak a, Topa, mi tampi tak a tho kik lo om ta leh kote zong hong thosak kik na hih man zong lungdam ing Topa. Aw, cidamnate nong piak man zong lungdam ing. Kikhop theihna ding Topa thate zong nong piak kik man lungdam ing. Oh. Topa. Oh Topa. Ko teng Topa hih zah liang kemin kicingtak lopi ko teng nong kep man zong lungdam ing. Mite a ding Topa, Topa nakte zong hisak ngiat ta in. Aw Topa, tua ka worship te ko zong ompih ngiat ta in cin. Nangmah tungah thu ngenin ka kipan uh hi Topa Pasian aw. Amen. O sam ka ci tawh Pasian min phat khawm ni. ithuai bel Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. A lamdang Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Kote adingin a hoih tawntung Pasian nang kong neih khak manin lungdam ung ei Topa. Kote adingin a hong sepsak Pasian nang kong neih khak manin lungdam ngiat ung ei Topa. Tuni-in ah nong itna hangin ah kote in ah hih lai munah nangma min hong pahtawi in ah, nangma min hong bia thei ka hih manun ah, nong itnate hangin zong nang tungah lungdam kong ko uh hi. A neu penpente hi mah le ung Topa, nangma itna in ah kote hong ban kha lai ahih manin ah lungdam ngiat ung ei Topa. Kicing lo hi mah le ung Topa, kote hong ompih tawntung Pasian, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Oh, halleluiah Topa. Tuni-in ah hih lai munah kum khat tawntung kote nangman damna nong pia a, naupang nihte dawn theihna nong pia a, naupangte zong damna hong piaksak na hih man lungdam kong ko ngiat uh hi. Nang na hoih hi Topa. Nangmah mun kong pia uh hi. Kote laizangah nangman na hong sem ngiat ta in. Kote nangman hong makaih ngiat ta in. Kote lam hong lang ngiat ta in. Kote hong hopih ngiat ta in. Tuni-in ah Topa, hih lai munah nangma biakpiakna hong lui na tate mimal kim sungah lungsim nopna, daihna Topa nangman hong tungsak ngiat ta in. A dam lote tungah zong damna hong piaksak ngiat ta in. Nangma lunggulh takin a hong pai mah bangin ah, a lunggulhnate uh a kicinna mun Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa, a dam lo, hih lai munah hong pai zo lo na tate, oh, Nu Zam ahi zongin ah, Siamah Pinky Huai ahi zongin ah Topa, a dam lo na tate, thahna kahna thuak na tate Topa nangman tuni-in ah na ompih ngiat ta inla. Tuni-in ah hih biakpiakna hun khempeuh ah nangman kote hong makaih ngiat ta in ci-in ah ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. I suakta kim hia? A suakta kim ding le a Topa ompihna a ngah kim dingin a mimal khat kim ciat hong lamen ing. Gen zawh loh hong itna mate, hong itna hangin ah eite tungah mate, aman hong ompihna ngahsak ahih manin ah tua i Topa in minthanna ngah ta hen. A neu a lian zangin ah Topa in ama ompihna, ama hi hopihnate mate a thakin ah hong ngahsak ahih manin ah i Topa in minthanna ngah ta hen. Ina, Topa in i pawlpi thupha hong pia in ah mate, i mimal nuntaknate ah pawlkhatte mate dahna kahna hi zongin ah nat le satna tampi tak om hi ta mah leh, i pawlpi i programte mate Topa in khat khit khat hong gualzawhpih in ah, tuni in ah mate, Sunday school campte hi zong, zani kizo khin ta maw, Topa ompihna tawh kizo khin in ah, tua sungah zong nuam kisa in ah, Jesu Gumpa Honpa Topa in ah hong sang zong hong kibehlap in ah, tua bek tham lo in ah Christian life mate, Christian life zong, ko camp sungah pen team nih hong kikhen in ah, khat pen Christian life le khat pen salvation maw, salvation class hi in ah, in tua sungah pen Christian life te in zong tampi tak phattuampih maw, tua khit zawh ciangin ah salvation class te in zong Jesu Gumpa Honpa Topa hong sang hong kibehlap ahih manin ah tua i Topa tungah lungdam mahmah hi hang. In ah dahna kahna mate natna satna kawmkal sungah Topa in hong gualzawhpih ahih manin ah halleluiah 12 vei maw, 12 vei ci khawm ni. Bang hang hiam cih leh kha khat khit kha khat Topa in hong gualzawhpih ahih manin ah mate, eite thagum hatna hang hi lo, ama kha tha bek tawh Topa in hong tonpih ahih manin ah mate, tua i Topa tungah i lungdamna zahzah in ah i khutte lamto in ah mate, i awt neih zah tawh halleluiah 12 vei ci khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Ina, tuni maw, tuni hih ci bangin ah mate, naupang nite maw, naupang ni ci-in ah hong koih ziau lo maw, mipi mimal khat kim ciat nong kihelna uh hangin ah lungdam mahmah hi. A neu a lian tungah Topan amah i ompihna, amah i thathakte mate hong guan nget ta hen ci-in ah kote kong thungetsak na hi. Ina, i bulletin dan in ah pai ni ina, tuni ina Malaysia sungah mate, Malaysia ZCA pawlpi sungah ka khatvei kikhopna hi a ci i om khak zenzen leh hehpihna tawh hong dinsak lecin ci maw, hong ngen nuam ing ei. Na min le na omna maw, tua khit ciang Kawlgam ah na omna le hih Malaysia na omna le na min maw, hehpihna tawh hong gensak lecin. Hello. Ka min pen Tuang Sian Sang maw. Koici hong kisam ahi a, Sang maw? Sang, Sangpi. Sangpi maw, ok. Malaysia ah tu laitak Ampang pak ah maw, KLCC kei ah. Khua pen Muizawl maw. Lungdam ei Sangpi. Lungdam mahmah. Ni Pasian no teng tawh kimkhawm dia hun pha khat pia ahih man masa pen lungdam ko masa ing. Amen. Ka min pen Sen kici ziau maw. Sen kici ziau in ka khamkhua pen Sen. Sayang. Sayang. Tun ya. Dia lawmpa tawh om khawm. Dia lawmpa tawh. Lungdam ei Sen. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen aw. Ka min pen Huai Boih. Oh, hi tengah Cheras Rasa Sayang ah om. Lungdam ei Huai Boih. Kei ka min pen Lian No maw, Yangon pan hong pai in ah, ka omna uh pen Maloti ah om ung ei. Lungdam. Kei ka min pen Sian Nu hi in ah, Kawlpi pan hong pai, Tahan pan maw. Na, tu laitak pen Maloti ah om. Lungdam ei Lian. Kei ka min Pi Cing Hawm Kim, ka min no pen Kim Kim maw. Ciang Langzang khua hi in ah, hi tengah pen Padang Indah ah ka ngangte kiangah om. Lungdam ei Kim Kim. Tuni in ah Topa maipha mu nuam in ah mate kalsuan khiatna nong paikhiatna, i Topa in ama hoihna khat teitei tawh i lam hong zuansak kik ta hen. Mailam ah hong kikhawm zelzel un, no tawh Topa maipha zon khop pen ko nuam na sa hi ung ci maw. Tua hong zawn nuam kik ing ei. In ah, i program dan in ah pai to ni in ah maw. Church choir hi ding in ah, tua khit ciangin ah, thuzaksakna department tuamtuam pan maw om leh tua thuzaksakna hong ni in ah, tua khit ciangin ah sumpi donna maw, Siama Lunpi in hong ngapsak ding in ah, a dong ding pen Lam Boih le Hau Vung le Nuam Boih, tua sung in ah siamate la hong kinging ka hih man un ah hong sa ding hi ung. Tua teng khempeuh maw khutbetna tawh muak ni ei le. Halleluiah. Tukum tuni ciang tonpih biak Pasian minthanna ngah ta hen. Ina nungkal ina pawlpi bup meeting a 12 veina tua ka na meeting te uh zaksakna ci ni ei. Meeting ciang ina thupha simkhopna hi ina, makai upa, numei lam pan ahi zong ina music lam pan, media lam pan ina, sia teng tawh ahi thei, a om thei teng na khat ko na na meeting ina, tua takah ka bangci dia ka thupha simkhop te uh maw, a masa in zaksakna ang nei ning ei. Ina i pawlpi Pasian in thupha ang pia ina i sepna khempeuh ah, i pawlpi schedule te khat khit khat ina hong ompih ina tuni ciang hi Sunday school nipi dong hong ompih biak Pasian minthanna ngah ta hen. Ina, nunga ka meeting na sung vua, thupha simkhopna pawlpi i, hi November kha sung maw, i tu kum bise nai lo ina tua November kha sungah lungdam, thupha simkhopna. Tua takah, tu November kha sung ina mission i piak khempeuh pen, 2957 ahi. Tua ciang ina hi November kha sungah, sumpi pen 27,275 le pia 50 kingah hi. Ina tua ciang ina itna banzal, itna banzal zong, nung ina i kigen mah bang ina, citaktak ina antangte kipiakhia ina tampi tak mah kihawmkhia hi cih zong hong zasak nuam ing. A sumtang ina, itna banzal ah sumtang a lut pen 1800 kingah hi. Ina tua lo antang a i piakte pen, i bulletin i a nung lamah hong kisuaksak in maw. In tua dan ina, i piakkhiatnate citaktak a piakhia mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Ina November kha sung ina itna banzal pan ina inn 30 le inn giat kihuhkhia hi ci hong zasak ing. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ciang ina November kha sung donghu maw, donghu sum lut pen tua i cit piak, i sumpi don maw, hih teng a i kikhawm a i sumpi don na pan a i ngah November kha sung ina 6573 le pia 90 kingah hi. Tua ciang ina i zatna pen 5488 kingah ina, November kha sung sum cian pen 1085 le pia 90 cian hi ci. Ina tua ciang ina mimal pen 32 tungah kihawmkhia hi ci hong zasak ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang ina khangnote, khathak thungetnate ahi zong ina, Sweet December te ahi zong ina amau program om khempeuh, ba khat khit khat ina hong zawh pia men Topa min phat hang. Tham lo ina hih November kha sungah mi thak, mai thak, Pasian ina hih a biakinn sungah 15 hong behlap hi ci zong zasak nuam ing. Tua ciang ina hih, i HLC sang zong Pasian in thupha hong pia ina, tu kha ni 8 ni pan maw, ina a kikhak Pasian hong gualzawhpih tu, 2023 aitang pen a kizo hi phot hi. Hong tonpih biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tua bek tham lo ina, i music te zong, hih a keyboard te khawng ahi zong ina maw, a tuamtuam Topa ina hong behlap ahih manin i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Ina tua lo, zaksak pak ding ina, 2024 a ding, calendar te zong, na na kikum thei ina tua takah hia, hong suahkhiat ciang ina mu mai ni in maw, bangteng schedule i nei hiam, January kha pan ina bangteng, ei pawlpi na, na vaihawm suk i hiam cihte pen, tua takah, tua, calendar hong suahkhiat ciang en ni maw. Ina tua bek tham lo ina, hih kum simai nei hi i pawlpi puan ding vai zong nuam hoih takin na na kikum thei ina, i pawlpi puan dingte zong kivaikhak ta hi. Tuate pen, den ciang ina siate in a kitangsam laite ahi zongin i calendar tunga tuang ding thute le, i mai kum a ding schedule te zaksak ding a kilawmte siate nong zasak unteh. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekpi in ah sumpi apna nei khawm ni maw? Naute sumpi apna nei ta ding, na mit uh si vo le. Itna vangliatna tawh kidim ka biak ka Topa Pasian, Topa aw, tuni zingsang in ah na tate cidam takin hiah na biakbuk sungah nong puak manin lungdam ko masa ung. Hih lai-ah kong pai uh ciang zong Topa, kong puak, kong piakkhiat hih sumpite hi zongin ah, mission-te hi zongin ah, sawm a khatte hi zongin ah, anpalte hi zongin ah, a tuamtuam pan hong kipiakhia mimal khat ciat tungah Topa aw, nangman thupha hong piaksak inlan, cidam khansauna, lawhcinna thuphate zong nong huatsak ta in. Hih sumpite nangmah khut kuat muanhuai sungah Topa Jesu Khrih min suang in ah ka sumpite hong ap ing, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Kumpi Jesu, van tokhom nusiat mi bang hong suak zo, vang nei tak kumpi inn sung panin a hong suak dingin kilawm pen napi, kiniamkhiat in bawng ankuang hong tel zo. A thuak ding thei kholpi mah, a bawlsa leitung mi khempeuh mawhna, singlamteh tungah hong puakkhiatsa, Pasian tawh i omkhop tawntung theihna, a nunna pia ding Pa kiang pan hong pai zo. Eite ading Kumpa Jesu hong pai zo hi. Nuntakna i ngah nang sihna hong thuak hi. Man piak ding khempeuh hong piaksak zo hi. A lian penpen itna tawh hong it Kumpa. Na khempeuh an nei Topa, hong suah lai a lungak nang zong om lo. Minphatna lukhute suakkhia in. Siam uh hia? Zani tak pana ka ngaih pat uh hi ei maw tua zong. Ala. Lungdam hang ei, church choir hong sakhia mate Topa min phatna hong sakhia khangnote Topa na thahatnate uh ama min phatna ding hong zang semsem henla. Tua khit zawh ciangin ah sumpi tawh ahi zong mate piakkhiatna kim tawh a pau a tate mimal khat kim ciat Topan a hoihna hong musak semsem ta hen. Tua in ah, i ngaklah mahmah maw, Siamah nu, Siamah Cingnu tung panin ah maw, short speech ahi zong maw, short speech. Ala. Ahi zong, tua khit zawh ciangin ah, amah hi, amah sep dingte maw, Siamah nu i sep dingte khempeuh amah na sep nadingin ah, amah le a zang ding Kha Siangtho mate, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni. Amah in a khaksak. Ina, tuni gel citaka i gel naupang ni, mate naupangte ni. Topa in a hih lai munah hong zangsak ahih manin ah, tua i biak Topa tungah lungdam ko ngiat hang. I lawp hia? Naupangte zong lawp citaka lawp. Naupang kem zong nuamsa mahmah. Anla gilvah taka mate kivak phitphet. Gilvah lua kisa pawlkhatte bang lusu kei. Pawlkhatte bang dalan buk pai nawh zezen. Cih dan khawng hi inah Topa in a hong ompih ngiat. Tua hangin zong Topa tungah lungdam ko ung. Thungetna tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah, Teacher Mary te inah mate, 300 tawh hong kihel ahih manin ah, amau tung zong lungdam mahmah hi ung ci maw. Ciangin ah, pawlpi panin ah, a bei zahzah hong sik ahih manin ah, pawlpi tungah zong lungdam mahmah hi ci, pawlpi tungah zong lungdamna pulak nuam ung. Naupang bekbek pen 41 kipha inah, ko sia siamah teng tawh mi 51 maw. Mi 51 bus khat tawh a pai hi ung inah. Gupkhiatna thu a sin pen 31. Gupkhiatna lo, a piangthaksa ci mai ni maw, a piangthaksate pen mi 10 na pha inah, tua mi 10-te inah, tapidaw nuntak zia tawh kisai maw. Tua pen, Sia Thangta tawh class la inah, tua lo, gupkhiatna thu tawh kisai, Sia David tawh hun na la inah, tua sungah kician sitset teci pang ngam ing a ci maw. Piangthak cinah lawmte khut a lap ciangah zong a vekpi uan lam zel inah khia zel e amau zong. Vangam tung zel, hell gam tung zel dan inah. Uliante bek hi kei, naupangte zong tua dan. So, bang a le, 31 pana, ko zong sit, sit, sit inah, a tawpna ciang, 19 inah, mate, teci ka pang ngam uh hi, um takpi ung, ci inah, mate, gupkhiatna hong sang ahih manin ah, tua i biak Topa tungah lungdam ko ngiat hang, hong zatsak siate zong Topa inah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi inah, tua a piangthaksa teng, mate, tintan a kah teng, Jesu honpa a sang nai lo teng zong, tuate zong kihel ding maw, ciangin ah a sang sitsetsa teng zong, tua 31-te pen, Sia David inah, maikal ciangin ah, mate, a zomzom nuam ahih manin ah, nuntak zia dingah kipan, Khristian nuntak zia bang dan a nungta ding, gupkhiatna a sang bek hi lo, bang dan a kalsuan ding, gamta ding cihte zong hong hilhsak nuam ahih manin ah, maikal ciang, ni nih ni le ni thum ni maw, ni nih ni le ni thum ni ci mai ni, Tuesday le Wednesday, zingsang 10 le lang panin ah, hih biakinn ah nong tun nading uh kizasak nuam hi hang. Papau inn ah, veng tuamtuam panin ah, papau inn ah hong dawn kawikawi ding a, hih lai mun ah thusinna neisak ding hi hang cih maw, tua a piangthaksate zongin ah, khamuanna a nei nai lote zong kem a kah limlim, kem a kah limlim naupangte maw, tuate hehpihna tawh maikal ciangin ah biakinn ah hong kha lai un cih zong kizasak nuam hi hang ei. Tua lo, thu tomno ci ahih teh mate, ken tam gen kei ning in ah, Siamah Muang i le Siamah Mary in ah limtang kiging ning cin. Ken kong gen nop in ah bang hiam cih leh, ei nu le pate pen Topa in ah hong muan mahmah a, tate hong pia ahih manin ah, tuni in ah Pasian in hong piak i tate pen, mate, i tate tungah lungkia lo ding hi hang. I tate i pattahna khat veivei ciangin ah i heh khawng suak thei e, i buai mahmah khawng ciang maw. Hih bang ta ka neih khawng ci-in ah, mate, ei bawltawm khawng kisa kha e maw. Tua na hi lo in ah, i tate pen Pasian in hong piak, Pasian kiang panin ah hong pai letsong ahih manin ah, nu le pate in ah i tate manphat zia pen i tel nangin ah kigen nuam hi hang. Ciangin ah Pasian in ah, mate, muan mahmahna tawh eite tungah hong pia ahih manin ah, i tate ading pen ei pen tavuan a nei mahmah, amau i muan mahmah zong ahih manin ah, nu le paten thasan ni cih kigen nuam hi hang. Nu le pate in ah, mate, i tate a it ciang bek hi lo in ah, amau i nuntak zia ding tawh kisai in ah, limtakin ah a neu tung pan kipan i pattah ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Nambat khatna bang thupisak ding hiam cih leh, Topa zahtak ding pen thupisak ding hi hang. Amen. I tate tungah Topa zahtak ding zia pen limtakin ah i hilh theih ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Topa hong zahtak nak leh nu le pate hong zahtak ding a, sia siamahte thu hong mang ding a, sanggam u le naute tawh kikholhna ah zong hong lem ding hi. Tua ahih manin ah nu le pate in ah, mate, i tate i pattahna sungah nambat khatna i thupisak pen ding pen bang hiam cih leh, Topa zahtak zia ding, Topa phat zia ding, Topa biak zia dingte nu le pate in ah limtakin ah hilh ni cih maw, tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu hilh ding hi hang. Amen. Nu le paten thu hilh ding. I it mahmah i tate pen maw, a neu tung pan kipan thu i hilh kei a leh a gol ciangin ah i thu hong mang nawn lo ding. Tua ahih manin ah a neu tung pan kipan, mate, Lai Siangtho sungah zong i sim zel mah bangin ah, lam a pial loh nadingin ah nu le pate in ah i tate pen i thu hong man laitakin ah thu i hilh theih ding tuni in ah kigen nuam hi hang. Ko sia siamahten tampi thei e maw. Kuate in ah inn panin ah thu hilh, kuate in ah inn panin ah thu hilh lo, kuate in ah kamkhum tawh thu hilh, kuate in ah ciang tawh thu hilh cih pen sia siamahte in ah thei mahmah e maw. Pawlkhatte pen ciang tawh sat lo a thu mang lo. Pawlkhatte pen ciang tawh sat leng lau cih dan e. Kibang lo, a zia kibang lo. Tua ahih manin ah nu le pate in ah, mate, i tate pen mipil milian i suahsak nop a leh limtakin ah thu hilh ding hi hang. Ama ut bangbangin ah i khah khong a leh pen lam hong pial ding hi. Hih lai munah a om naupang khempeuh zong, mate, a gol uh ciangin ah mipil milian, mipil milian, mihau, tua dan dinmun bekah ko mu nuam e maw. Lampi ngei khongah a vakvak khong ko mu nuam lo e maw. Tua ahih manin ah nu le pate, ahi zongin ah sia siamahte in ah hih lai-ah a om i tate, i naupangte pen a neu tung pan kipanin ah thu hilh in ah, tai in ah puahpha ding hi hang. Thu i hilh ciangin zong amau pen naupang ahih manin ah khatvei hilh tawh amau ciamteh thei lo, nihvei hilh tawh zong, mate, thu mang tuan lo ahih manin ah a man dongin ah, mate, eite in ah lungduai takin ah thu i hilh ding, eite in ah mawhpuak hi hang cih maw. Tua a tomno in ah hong gen nuam hing. Tua ahih manin ah i tate thu hilh ding hi hang. Amen. Thu hilh ngiat ding. Tua tha kipia nuam hi hang. Tua teng ci ni in ah kei gen ding maw. Hi in ah tua lo, kum khat sung tawntung Sunday School kahna ah nu le pate in ah muang takin ah naupangte nong khak man un zong lungdam ko ngiat ung. Hi in ah nong muang kei le uh cin, mate, hong kha lo ding e maw. Ahi zongin ah muanna tak tawh naupangte nong khak man un ah lungdam ko ung. Ko zong pen Pasian thu mah hilh ka hih man un ah, ka hih theih tawp un ah, ko zong pen Pasian thu mah hilh ka hih man un ah naupangte zong hampha mahmah hi cih maw. Tua khit ciangin ah nu le pate in ah i lungsim sungah i ngaihsut ding pen Sunday School khawngah piangthak thei lo ding ci-in ah na ngaihsut khak loh ding uh. Tun bang hi leh, mate, naupang kem a kahna tungtawnin ah naupang pawlkhat hong piangthak. Tua a pianthakna pen nu le pate in ah limtakin ah lampi man ah i pattah theih ding kisam e maw. Hei, naupang lai luate, bangmah ciamteh thei nai kei teh ci-in ah a piangthakna pen, hih a san uh gupkhiatna pen pawlkhatte in muang lo pongmawk, tua dan a kiom thei ahih manin ah tuate zong nu le pate in limtakin ah i kidop siam ding, mate. Hih bangin ah a piangthaksa i tate pen en Tua sangin ah a hoihzaw nuntakna i piak theih nangin ah limtakin ah lam i lah theih dingin zong kigen nuam hi hang. Hi in ah kum khat sung tawntung Sunday school kahnate sung panin ah exam laivuan kineisak in ah tukum in ah kha nih in ah khatvei ta a sinsa thute pen sitkikna kinei in ah, tua sung panin ah mate a mat teng kigawm in ah kum khat sung guk, nga vei, nga vei hi inteh, nga vei laivuan kinei in ah, tua sungah maw, tua sungah a mat teng khempeuh gawm in ah a tam pen, a tam pen nihna, a tam pen thumna ci in ah, thumna ciang telkhia ka hih manun ah tua letsong piakna hun tomno nei nuam ing. Hi in ah beginner le senior class te pen amau senior te bang hi leh sang laih tawh kikhawm zo lo honpi khat om, Sunday school kah zo lo honpi khat om ahih manin ah senior te pen tukum laivuan kineisak nawn lo. Beginner te zong pen lai gelh thei nai lo ahih manin ah amau zong pen lai kivuansak lo, lai kidong nawn lo in ah, ahi zongin ah a thumang pen le Sunday school pongman a kahte ci in ah ki-en in ah, tuate sung panin ah tuate hong pia masa nuam ing maw. Beginner class panpan ni in ah, beginner class panin ah a khangto pen le a thumang pen maw. Kua hi ding a na um mawh vua le? Kua e? Takpi maw? Kei ci ve ua. No le no kimuang lo maw? Ok, tua zong thupi ei maw? No siamahte bawl na en sim nai ve ua le. Ok, beginner class panin ah a khangto pen, thumang pen, Muangmuang. Letsong piaksak dingin ah Teacher Mary maw, Teacher Mary sa masa ni in ah. Teacher Mary in ah letsong piaksak ding hi ei, Muangmuang. Pau kibang lo ai ciang a. Ok. One more, teacher. Ok, senior class panin ah Sian Hoi, khut beng na tom. Sian Hoi pen thumang mahmah maw. Sunday school pongman kah den. In ah Topan thupha hong piaksak hen aw. Thank you. In ah a zom ah mate letsong piaksak dingin ah Sia Lian Bawi a sam nuam hi hang ei. Siapa in ah kuate hong piaksak ding hiam cih leh. Siapa in ah junior class panin ah a khatna ngah ahi, mat 441 tawh a khatna hong la ahi. Ngaih It, khut beng na tawh, khut beng na pia ziahziah ni. A zom ah, a zom ah 322 tawh Zozo. A nihna maw, Zozo a nihna. A thumna ah 321 tawh a thumna ngah hi, Wai Kim. Topan thupha hong piaksak ta hen, siapa tung zong lungdam mahmah e. Intermediate te letsong piaksak dingin ah Sia David hehpihna tawh hong huh hen la. Sam pah ning in ah maw. Mat 500 lak panin ah 388 tawh a khatna ngah hi, Esther. A nihna mat 364 tawh a nihna ngah hi. Cin Kai. A thumna ah mat 363 tawh a thumna ngah hi. Sen Piang. Lungdam mahmah e. A ngah lote in zong mate mai kum ah kei ka ngah nang ci-in a hanciam ding hi hang. Amen. Na ut un a? A ngah nai lote in hanciam ding, Sunday school pongman kah ding, lai hoihtak bawl ding maw. Tua lo khat ka piak nop in ah, Sani ni sim in ah, mate naupangte kepsak, nute in ah, limtakin ah thu a nget theih nangin ah, naupangte kepna sungah hong huh ahi, siamahte zong pahtawi nuam ka hih manin ah, hehpihna tawh Sia Thang Dan ah hong piaksak hen la maw. Hi na, hih pen a tam zong hi tuan lo, ahi zongin ah, a mi zong a kiseh hi tuan lo e maw, ahi zongin ah, ken, siamah nang tuang sepsak ve cih danin ah, ka gen simsim in ah thumang takin ah hong sepsak siamahte ahih manin ah, tuate zong pahtawina pia nuam ka hih manin ah, a min hong sam ning ei. Siamah San Vung. Kigin ni maw, kigin ni na naupangte hong kepsak. A zom ah siamah Za Zam. Hong pai khua lo maw? Ok, siamah Cingpi om na, a zom ah. Siamah Cingpi om lo maw? Ok. Lungdam mahmah ei le, kei hun tua teng ci ni na. Topa in ah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Hong ding pahpah ning ei maw, hong ning kei bo. Tuni pen ko ni ei ciang a maw. Ala. Tu-in ah maw, naupangte tung panin ah lamna hisak ni na. Ok. Jesu min tawh khutbetna tawh mawk ziahziah ni le. Jingle bell. Sem thei sa hia? Muh nop thei lua uh mate, i thuai thei lua uh. Ok, tuni-in ah Siamah Muangi tung panin ah mate, short speech. Tua le tua khit zah ciangin ah ama zom ah pen drama tawh hong kizom ding hi. In ah Kha Siangtho in ah zat ding a tanu khupbetna tawh i vekpi man ding khawm ni maw? Ding khawm ni le. Ok, khat, nih, thum, khut beng khawm ni. Lungdam, lungdam mahmah e. Tu kik vo. Lungdam. Tua na dawn uh kei hi zaw lo in ah mate, i biak Pasian hi zaw ahih manin ah lungdam mahmah hang ei na. Tuni in ah hih ci bangin ah hun hong pia i biak Pasian tung ahi zongin ah, sia siamahte tung ahi zongin ah, a diakin Sunday school siamahte maw, amau zong kei sangin zong kicing zaw hi mah ta se uh leh amau in kei hun hong pia ahih manin ah lungdam mahmah ing. Tua khit ciangin ah tuni tak, tuni. Oi. Aha. Ci khong ling pia ne. In ah, tuni sun in ah, eite thu hi ci bang danin mate i zak ngei lo ahi zong, i theihsa ahi zongin ah, naupangte bang ci danin pattah ding, bang ci danin ah, amaute a dingin ah thuhilh ding cihte pen a thei nu le pate vive, nu le pate vive hi in ah, hong gen ding pen single. Hong gen ding nu pen single hi in ah. Pasian in ah ka genkhiat thute ama kammalte hong hihsak ngiat nading ka thungetna hi. Amen. Na, Sunday school camp sung teng zong nasia takin ah ka hih theih zahin Topa mai ka zong in ah bang gen ding mate, bang gen ding ka hiam, ken pen ka cih dan ding thei vet lo ka ciang a. A nu, a nidang kumte ah zong bel tampi tak, thu tampi tak kigen gen khin hi in ah. Tukum ciang a nidang dan a, nidang dan a pen kimuang lo kei e. Nidang hi leh confidence zong kinei in ah, gen suk ziau ding. Ahi zong tutung ciangin ah ka lungsim tawng ah, gen suk ziau ding pen ut lo e. Ut lo ka hih tak ciang a, ka hih theih bang e, ka hih theih zawh zah in ah Topa maipha ka zon hi in ah, ama deih bangin ah Pasian in hong genkhiat ding lunggulh ing. Tua in ah, tuni in ah mate thupi li, thulu li ci ni, thulu li hong kigingkhia ing in ah. A patna ah kipan pah ni in. Kahla in a lian 2 a neu 19 na hong telkhia ing. Tho themthum inla na tate ading thu ngetsak in a cih pen tua thulu in hong koih in ah. I tate pen mate, kisuang kei ing e. Ka gen ding kisuang kei. Hi in ah, i tate pen zing hih lai mun ah hong pai nu le pate khempeuh i gen, khempeuh pen i tate adingin ah, Pasian mai ah i tate ading thu ngetsak lo kuamah om lo dingin hong lamen ing. Tua ahih manin ah hih thu hong telkhia hi zaw ing ei. Na, i Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, nitak tung galvilte bangin zanin tho inla kiko in. Topa omna ah na lungsim tui bangin sungkhia in. Lam ka bom teng a gilkial a sibup na tate nuntakna dingin ama lam ah na khut lamto in ci maw. Na hih lai, hih pen, ka lungsim ah bang hangin ah, ka lungsim ah hong om mahmah e. Hih i Pasian kammal tungtawnin ah, Tamlawhna ci ni, Tamlawhna mawte, Zo NIV sungah hi leh Tamlawhna. Tua sungah hih a atpa in ah, hih a atpa in ah, midang a dingah a at hi e, gamdang, gam pualamte a dingah a at hi na. Ahi zong hih lai, hih tungtawn in ah bang, ei tuni nu le pate, naupang nih ahih manin ah nu le pate bang hong hanthawn nuam ka hi hiam cih leh, i tate pen tho ding mawte, tho, zana tho ding hi na, nitak i lup ciangah i thunget ziau, ahih kei leh suna i om muanah i thunget ziau sangin ah, zanin mawte kuamah i hong phawk loh laitakin zan kim lai in ah tho in ah, tua kim laitak zong, ya, i thungente in ah bang ci hiam cih leh, amau pen Satan nasep hun ci ei maw. Tua ahih manin ah tua Satan nasep hun mah in hong khoihsak nuam, i tate hong khoihsak thepthup nuam mawte. Tua Satan i hong khoihsak ding i ut kei a ahih leh, tho in ah i tate pen thupha pia ngiat ding. Thupha pia in ah amaute a ding kha ngal dosak in ah, a lu uh pan a khe dong un ah mawte Jesu sisan tawh tuam den in ah thu i ngetsak den ding pen, tuni in a thak in ah tha hong pia nuam ing. Hih tungtawn in ah ka nuntakna maw, ka nuntakna, tuni bek ka nuntakna hong tam pian ding hi. In ah, i thuak thu ahih tak ciangah a kigen hi hang ei mawte. Tua hi in ah, ka neu tungah kipan tu ciang dong mawte, tun pen kei kum 20 le, kong gen dia ka kum 20 le cih ciang hi in ah. Tua, oi, na thei nop uh leh hong si vivo. In ah, tua ciang dong Pasian in ah nu le pate hong pia lai in ah, amaute in ah zan kim, zan khang in ah, bang hiam cih leh, ka lupna ngiat ah amau tawh lumkhawm i tak ciang ahi zong, ka lupkhop loh uh ciang ahi zong, hong pai ngiat in ah zan kim in ah, ka lu pan in ah ka khe dong thupha hong pia hi. Mite mai-ah hih dan in ah lamin diangin a om ziahziah kei phial zong un ah, amaute pen amau upna zahzah tawh ka nute ka pate in ah thupha hong piakna tungtawnin ka khamuang in ah, ka lungtai in ah, amaute i thu hong ngetsak sungin zong ka kap hun lung, Topa tungah Tua ahih manin ah ka nu le ka pate, hih lai munah a om nu le pate tungah hong pholak nuam ka hi kei a, ahi zong amau in hong sepsak takpi ahih manin ah amaute tungah ka lungdamna kicing den hi. Tua ahih manin ah i naupangte zong pen a neu tung uh panin ah a gol ciang dong uh mah thupha pia in ah a lu tung uh panin ah a khe pek dong ciang mah uh thu ngetsak den lecin, ni khat ni ciangin ah nangma tungah lungdam hong ko lo ding ta, tanu om vet lo ding hi cih kei tungtawnin ah tua tawh tha hong pia nuam hi ing. Tate pen thu i ngetsak ciangin ah mite mai-ah, mite muhna ah ngetsak sese zong a kul hi tuan lo hi. I ngetsak ding zong bel thupi mah e, ahi zongin ah i omna munmun panin ah i tate pen thu ngetsak den in ah amaute a dingin ah, a tawntungin maw, i Pasian mai-ah thupha i ngetsak ding, thu i ngetsak ding, tua hong gen nuam ing. A nihna ah naupangte khat pen mi haza thei cih pen hong gen nuam ing. A thulu pen mawte, a hazat theih uh tak ciangin ah bang i ci ding hiam cih leh, James a lian 3 a neu 16 ah, a hang in enna le huaiham tupna a omna peuh ah kilem lohna le gitlohna vive a om hi ci. Hih i Lai Siangtho kammal tungtawnin ah i naupangte in ah hih danin ah enna a neihna pen khat ah bang hi ding hiam cih leh, i tate pen midang khat ahih kei leh a lawmte uh tawh i compare luat ciang, ahih kei, i compare luat ciangin ah amaute in pen a lungsim vuah hazatna lungsim nei hi ci. Tua ahih manin ah amaute in ah hih hazatna lungsim pen amau i a suah tung panin ah hazatna lungsim i gen kei zong, i hilh kei zong amau i nuntakna suah a neihsa hi. Tua a neihsa ahih manin ah amaute pen tua a hazat theihna lungsim, Hih kan in ah a thuk zawk loh nading in ah en pen i tate pen a sangkahna mun pan ahi zong, inn pan a sanggam dangte tawh ahi zong in ah, tehkakna kammal pen i gengen a zakzak uh ciangin ah a lungsim uh ah kei pen bangmah hih zo kei ngei, kei pen ka nu le ka pan hong muang kei ngei, kei pen a thei lo hi ngei ci-in ah amaute i lungsim lungtang zong pen, self esteem ci mate Mangte in ah amau le amau kimuanna kiam e. Tua ahih manin ah, amau i a talent uh ahi zong, amau i pilna theihnate pen focus pih in, theihpih inla, tua tungtawn in ah midang tawh na compare sangin ah maw, na genteh sangin, midang tawh na genteh sangin ah tua amau i theihna tungtawn in, tua a theihna uh ahi kei leh a uk uh na pen nang in ah tha na piak den ding. Tua hi leh a lungsim vua tua hazatna lungsim pen ong kiam zaw ding hi cih tua ong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah van khat peuhpeuh na piak ciang mate, van khat peuhpeuh i piak ciangin ah sang khawng pan ahi zong, i inn mahmah pan ahi zong, thumang deuhte pen kipia hi ci i ve. Ahi zong amaute i a tel dan, a tel dinga i gen theih kul hi nu le pate in. A tel kei uh leh amau le amau pen, dena ka cih dana, kei ciang ong ngai lo in ah ci-in ah a sanggamte ahi zong a haza, a hazi giugiau, a lawmte ahi zong, sianu, siapa, nu le pate in amah ciangah it deuh, ka lawmte ciang it deuh ci-in ah a lungsim sung vua kimuanlahna, mate kimuanlahna nei den ding uh ahih manin ah, tua a kimuanlah ding uh deih lo i hih manin leh tua mite tungah deihngawhna lungsimte a neihna a kiam nadingin ah i gen dan pen, i thuhilh dan pen, nu le pate i pilvang tawntung ding tua zong hong gen nuam lai ing. Tua ciang hih hazatna, mate hazatna a neihna uh en bangci danin ah huh ding panpih ding i hi hiam cih leh, i tate tawh pen hun la ngiat ding. I tate tawh hun la ngiat dingin ah nang bang hang hih danin ah deih lo, ahi kei leh nang na vante bang hang mi tawh kimawlpih nuam lo, ahi zong maw, a tuamtuam, a tuak khak uh ciangin ah nu le pate in amau kia tawh hun la dingin ah, amau kia tawh hun la dingin ah a deihna bang hiam, bang hang nang hih tawh kimawl nuam lo, bang hang na van nang na lawmte tawh kimawl nuam lo na hi hiam ci-in ah dong lehang, amaute lungsim pen amau in nu le pate i tungah ong genkhia ding ahi ve. Ong genkhiat ciangin ah nu le pate in ah amaute tua danin ah a om nawn loh nading maw, mi tungah care taka mite pen itna a neih theih nadingin ah, ahi zongin ah, ka van ki ahi, ki ahi ei tua Korea naupang no khat e, i mu ngei tam maw, nu le pa, khangnote in zong bel Facebook sungah mu ding. Tua Korea no in ah bang ci hiam cih leh, zat ka a gen hi a ngai mah le. In ah, tua nu in ah, a inn sungah e, amah pen a hau mahmah hi in ah, a inn teng khat nungah numei khat, amau kum cia khat a pha om in ah, tua nu in ah ka vante pen ki ahi, ki ahi ci-a sutsut e. Tua ciang a piaksa na teng sung, bang hang nang hih la, hong laksak na hiam ci e. Ci kei e, tua zaw khong pang phawk kei. Tua in ah, tua dan lungsim a neih loh nading un ah, ei nu le pate in ah, hun la ngiat in ah, i tate tawh hun la ngiat in ah, i dot ngiat ding tua zong hong gen nuam lai ing. Tua ciangin ah, amaute in ah, tua dan a om ciangin ah, mate, hanthawn ngiat ding. I hanthotna in, pawlkhatte pen naupang pawlkhatte in zong pen, sharing is caring ci kei e. Tua zong thupi mahmah sa ing. Tua dan in ah amau na khong a lawmte i kiangah a piak nawn lo ciang tua dan ci leng amau in pia ziau e. Pia ziau in ah naupangte pen amau pen maw i kammal khat in zong thupisak mahmah hi cih hong gen nuam ing ei. Tua ciang a thumna a paito pah ni inla. Naupangte lampi man hilh ding. Paunak a lian 22:6. Naupang khat a pai nading lampi ah pantah lecin a teek dongin a pial nawn kei ding hi ci. Hih Lai Siangtho pen i naupangte pen memorize bek a, amau lot ngahsak bek i cianga hoih lo e. Lot ngahsak bek lo dingin ah hih pen amau i nuntakna sungah a neih ngiat nading, a zat theih ngiat nadingin ah zong, thu in ah i pantah do ding, i telsak ngiat ding zong hong gen nuam ing. Naupang khat pen lampi man a tot theih nadinga Pasian kiang, lampi man a tot theihna pen Pasian kiang bekah, lampi man i cih pen Pasian kiang maw, Pasian kiang. Ahi zong Pasian kiang bekah hi loin leitung lamah zong pen lampi man a tun ding uh pen deihsak mahmah hi hang. Inn sungah amau i sep theih ding ahih nak leh na sawl ding hehpih vet kei in. I hehpihpihna in amaute pen hong thadah tosak ahi kei leh amaute pen ken hihte pawl sem ngei keng cih lungsim hong nei ding uh a, midang tawh a om ciangin ah kipantah zo lo ding, nawn lo ding ahih manun, i inn sung mahmah pan nu le pate in a sep zawh ding peuhpeuh uh i sepsak ding, tua zong hong gen nuam ing. Tua inn sung nate ahih leh puansawpte, puansawp nengneng mate, inn phiat ahi zong, moptaih ahi zong, tuate khawng hi ei. Tua khit ciangin ah amaute pen i innkuan sungah hong et penpen uh ahih leh a nu ahi kei leh a pa uh ahi ve maw. Tua hi in ah, Lai Siangtho simpih den ding, pate bang a tamzaw pen na sem i hih manin, ei i nute in ah, ei nute in ah i tate pen hun pia ngiat a, a lai homework uh a bawl ma, a bawl khit ahi zong, a bawl nolh lo uh ciangin ah Lai Siangtho pen i simsak, i simpih den ding. Simpih bek tham lo a, i simpih ciangah a tel nading uh a gen ding. A tel khit uh ciang a zuih theih nading uh a gen to ding. Tua a zuih theih nading pen i kam bek tawh gen lo ding in ah, i pumpi, eimah i gamtatna tawh genkhia ding hi hang, hilhkhia ngiat ding hi hang, ci hong gen nuam ing ei. Tua bangin ah i pumpi, i kam bek tawh i gen pen amau in ah sang zo lo e. Tuhun naupangte pen pil thei mahmah. Tua ciang, laite ahi zong amau pen thei ziauziau e, Mangpau thei uh ahih ciangah a vekah amau pen lot ngah pahpah maw. Tua hi in ah amau in a muh nop ahih leh eite i gamtat, i action pen amau in hong zui pen e, hong copy pen. Tua ahih manin ah i tate pen i inn sungah i pantah ngiat, ei lampi man i totsak nop ahih leh ei nu le pate a khat pian leh zong hong mudah kei un la. Ei nu le pate in ah i tate koi lai lampi ah tawnsak nuam i hi hiam? Tu laitakin ah na dinmun nang le nang kithei pen ding hi teh. Tua ahih manin ah na tate tua lai, nang i tu lian laitak na dinmun ah na zuihsak nop ahih leh tua danin om om inla, na zuihsak nop a kei a Pasian lampi man na totsak nop ahih leh tua kipanin ah kikhel ngiat a, na pumpi, nang i action, na gamtat mahmahna tawh tate tungah lakkhia ngiat ding hi teh cih hangsan takin ah hong genkhia hi mai ing. Tua khit ciangin ah lampi man ah i totsakna a dang khat leuleu kong kiging ah ahih leh i kampau mahmah zong i tate mai-ah i kidop ding. Tate mai-ah, i tate pen a pau thei tungte nangawn zong eimah i pau dandan hong copy uh hi mawk ahih ciang uh a. Tua ahih tak ciangin ah hih lai munah a om i naupangte in pen i heh le i heh loh zong thei in ah, tua inn sungah a zak mun penpen uh pen sang khawng a kiza mun deuh pah e. Tua ahih manin ah, nu le pate, na kampaute uh bang pau na hi uh hiam mate? Tate na thuhilh uh ciang bang dan hi na thuhilh, phelphal khawng na ci uh le sang a phelphal a lawmte hi pah e. Tua dan a pau pau e ciang. Tua dan hi na, nu le pate tungah kingah mahmah hi ci hong gen nuam ing. I kampau zia, i kampau zia mate, bangci in i thuhilh hiam, i thuhilh zia te pen zong tu in ah ki-en kik ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Tua hi na, tu laitakin ah i naupangte pen camp panin ah hong pai in ah amau fire mahmah pawlkhatte mate. Tua ahih manin ah hih laitakah bang i ci ding hiam cih leh, tua Jesu Gumpa le Honpa a sang i naupangte pen theih kha ngei, tun bel hong sang uh hi ven, mai kal ciang bang a ci ding hiam cih kammal, na kammal uh, na kam sung uh pan na pau khiasak vet kei un cih hong gen nuam ing. Na tate tung uah up mahmahna lungsim na nei un. Tua na neihna tungtawnin ah Pasian in amaute pen puk kik nawn lo, nungtolh nawn lo. Amau le amau in ah Pasian zong thei, zong to dingin ah, amau le amau kimuanna, Pasian sungah kimuanna a neih toh theih nadingin ah nu le pate in hong pantahpih, na pantah ngiat un cih hong gen nuam ngiat ing ei. Bang hang hiam cih leh i kam i muk, i kam i muk a gah pen ei mahmah in khan le i tak ciangin ah, na tanu na tapate in, i tanu i tapate, kei ta zong ci ni. I tanu i tapate pen bangci dan in ah nang mu na hi hiam mate, na muhna bangbang in ah Pasian in hong pia ding cih pen lam en in, na kam bek tawh ci ken la, lam en ngiat in cih zong hong gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah tua a piangthak i naupangte tungah na kam uh pen, a piangthak hi lo ni hia, na gamtat dan kikhel tuan lo cihte zong hong na gen kei in, bang hang hiam cih leh tua danin na gen leh, aw, ka nu le ka pate in tua danin hong ci hi ven, kei zong piangthak kik king e, ahih kei leh Jesu zong sang kik king e ci-in ah amau le amau pen hong kimuang nawn lo ding uh hi. Tua ahih manin ah, tate tungah pen i pau dan ding, i gamtat dan ding, hoihtakin ah ki-entel in ah kisittel ni cih nu le pate hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tate in pen dena ka gen mah bangah a action tawh tungtawn ah amau a lung uh, amau in a zui nuam uh ahih tak ciangah, tu laitaka Jesu Gumpa le Honpa hong sang i naupangte pen i nu le a pate in ah na action mahmah tawh na makaih ngiat in cih zong hong vaikhak nuam lai ing. Tua hileh amaute pen zungthuk khat in, Pasian pen hong it to tektek ding uh hi cih, tua tha hong pia nuam ing ei. A lina, a kul leh ciang tawh sa din mah de. Paunak a lian 6, a neu 30 pan 31. A gilkial a cimawh mi khat in na a guk ciangin midangte in mawhsak lua lo napi, amah kiman le a zah sagih in kilohsak a, a neih khempeuh a piak kul hi ci. Hih Lai Siangtho kammal ka ngaihsut ciangin ah, khua a thei tungte tungah, lim phatakin ah a tel ding uh i gen ding thupi mahmah. Tu laitakin kum 4, kum 5, kum 6 pen, kum 7, kum 6 pan 12 ciang bang pen amau le amau vak khia ta e, sai khawngah en zong na lei khawngah kisawl thei ta. Tua hun ciangin ah hih i Lai Siangtho pen na lungsim tawng uah na ngaihsun un cih maw, nu le pate hong gen nuam ing. Hih lai munah khatte, nihte, thumte a om, hih lai munah nu le pate hong kawk nuam ka hi kei a, hih lai munah a om khempeuh nu le pa tungah hong gen nuam hi ing kei a, kipan mah de, nidang ciangin a ta ka neih ciang ahi zongin ah. Hih Lai Siangtho tungtawnin ah bang tha hong pia nuam ka hi hiam cih leh, i naupangte pen sang kah hi. Hong ciah uh ciangin ah van, ama van ahi lo, hong puak zenzen ahih leh dong pah in. Checking pen bawl tawntung in cih maw. Pate pen tuni hong khun lo ning. Nute tawh a tamzaw naupangte om i hih manin ah, pate zong bel hi veve, ahi hang inn ah ahih leh nute tawh tam om zaw i hih ciangin ah, i nute pen i naupangte sang hong tawh ciang khat le nih bek ta i neih ahih tak ciangah, amau van sung etsakin checking bawl lecin, ama lo van khat limlim tawh hong ciah hun pen om limlim ding hi. A hoih penpen naupangte ahi zongin ah, tua ahih manin tua hun ciangin ah, bangci ding i hiam cih leh checking bawl ding, hih pen nang a hi lo, bang koi lai panin ah nang a hiam cih pen i dot ngiat ding, i dot ngiat ding tua thupi in teh. Tua i dot kei leh pen amau pen a khut uh hong thak toto ding hi na, a mailam hun ding uh nasia lua ta e, lauhuai ding. Tua hi na, amau pen sai khawngah zong hong pai thei ta uh, sai panin ah van zong hong la thei ta ding uh. Tua ahih manin ah hih lai munah ei nu le pate mah vaipuak hi. Nu le pate mah in ah hih bangin an innsung panin ah van, innsung van pan kipan ei. Innsungah ei nu le pate i sum le paite zong naupangte in a lak hun zong om thei ding. Tua hun ciangin ah a pualamah, aw, ka innsungah ken zong hih ci la thei lel ci leng, sai khawngah pai in hi leng, bangmah kuaman hong ci kei in teh cih lungsim pen naupangte in hong nei ding uh ahih man, tua dan lungsim a neih ma in ah i innsung panin ah tua dan bang van mang ahi kei leh ahi lo lo na khat a piana ahih leh tate pen checking i bawl ngiat ding. Tua hi kei leh sai khawngah a van golpipite hong la leh ei mahmah i mai kisumit in ah ei mahmah pen kisik kik ding hi hang ci-in ah hong gen nuam ing. Kul, sat a kul leh zong i sat ngiat ding. Tua i satna sungah zong, na pasal tungah na hehna, ahih kei leh na i vengte tungah na heh manin, siate tungah na heh manin sat kei in, deihsakna takpi tawh sat in. Tua hileh nung, amah pen kisik lo dingin, om lo dingin. Nu le pate i mittang pen ong tel mahmah naupangte uh hi. Tua ahih manin ah i sat tei hangin ah, aw ka nu in pen a lungsim a mittang ah itna ahih kei leh, aw huate a huat man hi, a muhdah man hi. Tua ahih manin ah kei thuhilh nuam ah hong hilh hi kei cih lungsim zong hong nei ding uh hi. Tua bang lungsim hong neih ciangin ah amau pen hong lau lo ding. Paunak a lian 23, a neu 13 pan 14 mate, tua lai munah sat a kul le sat ding. Tu hun ciangin ah Malaysia, US, Aussie khawng i pai ciangah Mangkangte style pen ei Zomite tawh kituak thei lo e. Bang hang hiam cih leh ei Zomite pen sat ngetnget a kulte i ciangah a vekpi bel hi lo, mate, naupangte a vekpi hi lo, pawlkhatte pen sat cetcet ta a thumang om a, kam khat pau ziau tawh a thumang om ahih manin a kul a ahih leh i tate pen i sat nget ding, i sat ciang gupna lungsim tawh sat lo ding hi a, deihsakna tawh i sat ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Gam thumna i tun ciangin ah naupangte tungah ciangduai kizang thei lo ci mah e. Ahi zong hih pen US te i thukhun hi lel in ah. I Lai Siangtho sungah sat a kul le ciangduai tawh sat in ci ahih manin i Lai Siangtho thu mah zui zaw le hang ei a dingin i maitang zaw ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua bang, tua ahih tak ciangah, khatvei, ka neu, i neu tunga thu hong kigente mah i phawk ve, i phawk ceicei mate. Na, ei zong, kei zong Sunday school camp khawng zong kah thei zel in ah, tua lai munah siate in bang gen hiam cih leh, nu le pate in zong tel thei khin ta ding. Naupang khat pen amah sang khawng pan ah, a van gu in ah, sai khawng pan ahi zong, gu toto ci ni, sang khawng pan a lawm le gualte a pan hong kipan in ah, hong gu toto, hong gu toto in, a gawl ciangin ah zong hong gu to lai a. Tua a guk toto tak ciangin ah, a tawpna ah, sih nading mun thong inn ah, mate, thong inn ah, amah pen hong kipuak ta hi. Hong kipuak tak ciangin ah, kikhailum ding hi ta. Amah in pen na, a gukna tungtawn ah, amah pen kikhailum ding, sihna dan hong tuak ding hi ta ahih manin, tua hun ciangin ah bang, kua pen tawh kimu nuam na hiam ci ei ve tuate in. Tua ciangah tua tangval naupa, tua naupangpa in ah, ka nu tawh kimu nuam pen ing ci. Ka nu tawh kimu nuam pen ing a cih tak ciang a nu uh sapsak in ah, a nu tawh kihoho uh hi. Tua a kihoho uh tak ciangin ah, a nu kiangah tua naupang naupa in ah bang na ci hiam cih leh, Nu aw, ka neu tunga kipan mate, kei hong thuhilh in ah, na ka guk ciangin ah ciangduai tawh hong sat in, gu kei in, tua ci kei in ci in ah hong kham hi lecin, ka nuntakna tuni in kei si nai lo ding hing ci in ah, a nu i a bil pehkhiatsak hi ci ei ve. Tua ahih manin ah hih ciang dinmun i tun ma in i tate pen nu le pate khut sungah om hi. A tangval ma, a nungak toh ma un, nasia takin ah tua dan dante khawng a tuak ma un ah i tate pen i thuhilh ngiat ding hong lunggulhsak mahmah ing. Tua pen thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh i omna mun pen Malaysia hi in ah, ei pen UN te tungah a kinga hi in ah, i UN te in la bangmah hong seppih zawh uh om lo ahih manin ah, i Pasian bek mah tungah kinga in hi lehang mate. Tua bek tham lo in ah, i UN te in ah bangmah hong sepsak zawh lo cih ciangin ah a kat bel hong pia ahi zong, naupangte tua dan dinmun hong tung phial hi leh kua thu kidong pen ding i hi a hiam? Ei nu le pate mah kidong pen ding hi. Tua ahih manin ah tua dan dinmun i tun ma, i kisik ma in ah i tate thupi takin ah thuhilh nget ding hi hang cih tuni hong gen nuam ing. Ka tawpna dingah i tate pen zan in ah tho in thu i ngetsak ding. Tua in ah amaute a nuntakna sung uah lungmuanna, khamuanna hong nei ding uh hi. Kuamah tawh amaute pen genteh lo ding hi hang. Amau i theihna, siamnate thupisak in ah amaute i a theihnate nidang ciangin ah a kivakna uh a hih theih, a suak theih nadingin ah ei nu le pate in tha pia ngiat ding hi hang. Tua khit ciangin ah, gamtat luhek dan zia mate, dena i gen teng mah hi in ah, a tawpna ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, i kisik ma in ah, tate pantah ding i cihna sungah spring, spring i thei na, spring. Sikkhau. Sikkhau pen a kawi mahmah sa, sikkhau pen i mamsak kik ding haksa mahmah ahih manin ah, tua dan ciang dong i tate, i tanu, i tapate a tun ma in ah, ei nu le pate in nasia takin ah i tate panpih ngiat ding hi hang cih tuni in ah hangsan takin mate Jesu min tawh a kigen hi hang a, a ngai a za, tanu, nu le pate hi zong, naupangte hi zong, mi kim khat ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam. Ok, drama te sen lem nai lo ahih manin ah, Teacher Mary Sin tung panin ah maw, short speech. Yeah, yes. Yeah. Yeah, now is the time for Teacher Mary Sin to a short speech. Okay, vekpi man khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 네. 너무 감사합니다. Yeah. Thank you, Lord. Yeah. Yeah. Pasian phat. Do you understand Pasian phat? Pasian phat a ci maw? Thei na ci veu ua. Yeah. Hello. Yeah. So after camp, all of students, the face very peace and very, yeah, soft. Camp na kah khit uh ciang na mai puakte uh maw? Et lawm mahmah. Ci e, siamah nu in maw? Yeah. Okay. So now can you see the Bible? Share Bible. PowerPoint ten hu thei le maw? Proverbs chapter 22, verse 6. Paunak a lian 22 a neu 6na sungah. Yeah, let's read together. Simkhawm ni maw, simkhawm ni leh. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin. Yeah, one more time we read. Okay? A neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Yeah, most of the parents have a vision, so we, yeah, you take care your children is the best way. Hih tangah om nu le paten i tate adingin ah, a mailam thu dingin ah, mate a hoih penin ah, lam en in ah, a hoih penin ah gel hi hang. Yeah. Can now work? Can you? Yes. One more time, this verse, we, First Chronicles chapter 23, verse 30. We read it together. Simkhawm ni maw, Khangtangthu Masa a lian 23, a neu 30. Tua ciangin amaute zingsang simin ding uh a, lungdamna ko-in Topa phatin, nitakin zong tua bangmahin hilh ding uh a. Yeah, all of you can, yeah, find the answer. What should you, yeah, teach your children is the best way? Yes. I tate tungah Pasian min phat zia ding ahi zongin ah, thunget zia ding ahi zongin ah, i hilh ding tua pen lampi hoih pen hi ci. Yeah, you can find the answer in these words. Dotnate hong dawnna in ah hih dawnna hi ci maw, tate tungah. Yeah. What should you teach your children? Is this, here is this answer. What is, can you say your answer? Tate tungah bangteng hilh ding ci. I gen thei dia, hong dotnate i dawng thei dia. Can you find? Yeah, parents. What should you teach your children? Bangteng hilh ding, answer is here, answer is here. Bangteng hilh ding i hia leh? Yeah. Thanks God. Pasian tungah lungdam kohna zia hilh ding. Thunget zia hilh ding. Every morning, zingsang simin, every evening. Nitak simin ah thunget zia hilh ding ci maw? Yeah, actually I love the JCA because you have prayer meetings every evening. ZCA a om pawlpi mite pen hong it mahmah ing. Ciangin ah no ZCA sungah mate nisim nisim in ah thungetna nei den na hih manun ah hong pakta mahmah ing a ci maw, siamah nu in. Amen. Yeah, all of we give them so big hand, give them all pastor and teacher. Every evening, the prayer is siate tungah pahtawina khutbetna tawh pia ni. We also have every evening devotion. Amau zong thungetna nei zel uh hi. Sometimes very difficult. Khatvei ciangin a haksa mahmah hi. Sometimes we give up. Khatvei ciangin a i lungkia. But ahi zongin we have a prayer meeting every evening. Ahi zongin a thunget pen nisimin a mate i neih ding. Why? Bang hang hiam cih leh, that is God's will. Tua pen Topa hong totsak nop lampi hi. This First Chronicles chapter 23, verse 30, that is the Old Testament. Hih thuciamna lui-a a kigelh Khangtangthu Masa a lian 23 a neu 30na sungah. Yeah, at the back, that is the Old Testament. So some of the people, okay, this is the Old Testament. I don't need to keep this one. Khat veivei ciangin ah en ngaihsun kha ding hi hang. Hih pen thuciam lui hi, thuciam thak hi lo hi, zuih kul lo hi ci-in ah khat veivei ciangin ah kingaihsun kha thei hi. Yeah, that's Ahi zongin ah ei a dingin ah mate, Topa in ah hong totsak nop lampi ahi lam pen i tel ding. Yeah, Jesus was lived the New Testament also, the keep these words of God. Jesu in zong thuciam thak ah, Jesu mahmah in zong hih thungetna pen thupi a sak mahmah le Jesu mahmah zong a thungen khat hi. Yeah, Jesus is the God and King of kings, the King of the wisdom, King of the power. Jesu pen Pasian Tapa hi a, kumpite kumpi, mate pilna kumpi, ciangin ah vanglian kumpi hi. But he has prayer time morning and evening. Ahi zongin ah Jesu in ah amah mahmah zong, mate Topa maipha zongin ah zingsang nitak thu a ngen den i Topa hi. Yeah, so prayer is very important. Thungetna pen a thupi mahmah hi. Here is Moses also have a prayer time when Israel still fights with the Amalek. Moses in zong thu ngen hi Topa tungah. Bang hun in ah thu ngen hiam cih leh Israel-te le Amalek-te gal kido in ah a om laitakin ah Moses mahmah in zong Topa kiangah thu ngen hi ci. Yeah, Moses was very tired, and then when we have praise God, lift your hands, sometimes very tired, your hands fall down, fall down. Moses in ah a thunget laitakin ah bang ci hiam cih leh a khut lamto in ah thu ngen hi. Ahi zongin ah a thunget a sawt ciangin ah mate Moses mahmah zong a khut kham in ah a khut pen, a khut khia zel maw. Yeah, Moses is fall down and then Israel still was fail. Moses in ah tua bangin ah a gim a tawl ciangin ah a khut a khiat ciangin ah amaute in ah gal lel uh maw. A khut a khiat ciangin ah gal zo nawn lo. Yeah, two person, and then Aaron who is help Moses' hands. Aaron le a lawmpa in ah tua Moses a khut lapsak uh hi. That means no matter the what, how tired and then all very tired, and then that time also we must have a prayer time. Bangzah takin ah gimin tawlin himah le hang Topa in ah ama kiangah thu ngen in ah i kiko ding Topa in ah eite hong deih hi. In order for that, we live successfully. Tua bangin ah om leng pen ei pen a gualzote hi ding hi hang. Okay, so we say to your friends, please have a prayer time, even though we're tired. I ngei a, i vei i taka i lawmte kiangah gen ding hi hang. Thunget hun nei ni, bangzah ta in ah gim mah ta leng thunget hun nei ni, ci-in ah kigen tek ni, ci-in ah kigen tek bo leh. Nasep i gim zongin ah thu ngen ding, ci maw. Yes. Sometimes, some people, not here, some people says alcohol and they shake your hand, and then you arrive at your house, must have a prayer time. Bangzah takin ah mate, gimin omin himah leng zong thu nget veve ding ci. Amen. After angry also need to have a prayer time. I heh ciangin zong thu ngen ding ci. Yeah, fighting also, after fighting also you must have a prayer time. Mite tawh i kitot ciangin zong thu ngen veve ding ci. Yeah. Mi tawh i kilem loh ciang. Amen. Don't judge other one because Jesus Christ forgive everyone's sins on the cross. Pasian in ah i mawhnate hong maisak thei ahih manin ah, tua hong maisak thei i Topa tungah kiko khawm ding hi hang. Amen. So now I ask you, parent, what should you pray for? Yeah, teach your children. Hih lai-ah om nu le pate, no na tate tungah bang hilh ding kisam hiam? Bang hilh ding na hi uh hiam? Yeah, answer is there. What? What do we teach them? Bang hilh ding? Yeah, even though we're tired, we must have a prayer time. Amen. Teacher also today share about the pray. I also very surprised. God's plan. Please, parent, all church, please pray, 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 pray. Deni dong Siamah Muang in zong tampi tak hong hilh khin maw. Kibang, kibang pian maw. Siamah Muang in zong thunget zia ding, tate tungah i thunget ding ahi zongin ah hong hilh khin. Tua mah bangin ah, tu-in zong kong gen nop in ah, Pasian in ah mate hong piak i tate tungah pen thu i ngetsak ding, thungetna tawh makaih a, amaute adingin ah thu ngen in ah thungetna tawh i tate i makaih zia ding hoih hi ci maw. That means God want to blessing you, your family, your children. Pasian in ah note pen thupha hong pia nuam ahih manin ah Topa in ah thu ngen un ci-in ah note tungah hong kun ahi hi. Yeah, when people pray, God start to work for our prayer answer. Pasian kiangah thu i nget ciangin ah Topa in ah eite adingin ah na sem dingin ah kipan hi. Amen. Tua khit ciangin ah i thungetnate hong dawng nuam i Topa hi. Yes. Student also, you, all our children also, you need to pray for your parents, and then you will see your parents' life successful. Hih tengah om naupangte zong maw, naupangte, hello, cim nai kei maw. Naupangte in zong thu ngen ding, na nu le na pate ading thu ngen ding, thu ngen ding, naupangte zong thu ngen ding. Tua leh pen Topa in ah ama hoihna tawh ama hong piak thuphate note ngahsak ding. Amen. Amen. As I also, even though last time I share about that, I don't buy for me the clothes or the costume, anything. I don't buy for me anything. And nidangin zong maw, aman tua dan in ah a share ciangin ah, kei ading hi lo cih dan in ah aman na tuat kha zel. Yeah, pray to God, and then God answers me. This one also though. Any clothes, yes, God give me. I didn't buy for me. Silh le ten a kipan a kisapte pen ci, ken ka lei ngei kei hi ci. Pasian kiangah thu ka nget ciangin ah Topa in ah hong pia ci maw. Amen. Praise the Lord. If you want to see the miracle for your children, please pray for your children. Today, teacher also shares crying, crying, and then God also start to work more fast when you cry time. Pasian in hong sepna lamdang i muh nop a leh eite in ah thu ngen in ah Topa kiangah kiko ding hi hang ci. Amen. Amen. So if you have a prayer time, that is all. It is the best things for your children, for your family, for your church, for your country, for your future. Yeah. Thu ngen ding hi hang, i tate ading thu ngen ding, i pawlpi ading thu ngen ding, i gam ading thu ngen ding. Topa in ah tua bangin ah thu ngen in ah i kiko ding eite tungah hong deih hi. Amen. Okay, amen. Let's pray for see, look the miracle, God's miracle. Pasian in hong sepna lamdangte i muh theih nangin ah thu ngen ding hi hang ci. Amen. Amen. Yeah. Pastor Peter also share, need to share. Oh, tua teng hi ei, thu ngen ding, ang gen nop thubulpi pen in ah, mate, thu ngen ding, ci ei le, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nangmah in ta khat na nei ding a, amah min dingin Emmanuel na phuak ding hi. Emmanuel khiatna in eite tawh Pasian a omkhawm cihna ahi hi. Bang dan en kei la nungak siangtho ka hi a? Topa Kha Siangtho in hong kaisak ding hi. Joseph aw, nangman Mary na paisan kei ding hi. Mary a gil sungah ta in no mihing khempeuh na mawhna pan maisak ding hi. Amah min dingin Jesu na phuak ding hi. Thei lo, pai unla va zong unla na muh ciang un kei kiangah hong zasak kik un. Ken zong pia nuam. Tua naungek a ci uh kua hiam? Pai unla, naupang kum 3 nuaisiah teng pai unla va that uh. Pai, pai. The shepherds came to see the baby. Daihna no tua hong ta hen. Stood by his mother's side. Tu-in Jerusalem khuapi sungah Jesu a suak hi. Va pai un, va bia un. Oh, what a glorious night. Oh, what a glorious night. Inn ah hong lai hia, zin kong tung thei uh dia? No, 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 pusuak vo, ka ihmut nading nawngkai. Inn ah hong lai hia, zin kong tung thei uh dia? Tung thei mah uh ciah, ei hang ka bawngbu khu bek awl lai. Bawngmang ahi zong lungdam ei. Mu nop i sa hia? Mu nop lingling mate. Amau zaw a hanciam mahmah uh hin maw. It huai thei peuhmah ei mate. Topan thupha hong piaksak ta hen naupangte. Ina tun i hun om lai pen, ko group song hong sa ding Sunday school naupang teng khempeuh le siamahte in la hong sa ding ina. Tua khit zawh ciang ina siapa in a tawpna ah hun hong la suak le maw. Tua teng hin ce. Bible le group song na sa ding. Thupi ei mah tawh guai. Sunday school siamahte, Sunday school naupangte khavei khutbetna pia ziahziah ni ei. Topa'n thupha nakpi takin nasia takin hong pia ngiat hen aw. Halleluiah. Kum kipat a kipanin January kha panin ah December kha dong kuamah hankhuk hong tungsak lo, cidam takin hong kepbitsak Topa minthanna ngah ta hen. I tanote Malaysia leitangah Topa nuntakna hong kepbitsak henla, a lunggulhna a tup a sawmna mun uh leitang tung lo peuhmah in kuamah nuntakna pelhem ngiat lo dingin Topa hong kepbitsak ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei. Sunday school siamahte, sia siamahte hanciamna zong nakpi tak thupi, nu le pate kusa piu in lungdam cihtakin lungdam ci-in a kam bek mah tawh hong ko hi photphot ung ei. Topa Pasian in pasal hoihte, Sunday school sia siamahte maw, nasia takin hong pia ngiat hen aw. Lungdam. La na sak ua le tha ngah lo kei, kai ve ua. A papite in zong. Ina. Nakpi tak lungdam hang ei. I hun ken tom vei lak kik pak ning in maw. In tua ciangah tawpna lamah paisuak ni ei. Tuni naupangte ni ei mah bangin a nau apna khat nei ni maw. Ina Palangpaute, Nulunte a mai ang pai unla. Tang Gin Lian Tuang maw ne. Pai di bo. Nau apna khat khutbetna na piaksak ve ua guai. Tukum a dinga a 12na hi ta ei, ka laisai. Nau 12. Hih laka kihel lo pen 12 om hi ci ve ni pale. Topa naupang tampi tang pia. Tang Nang Lian Tuang. Tukum a dingin a 12na hi in ah, nakpi tak lungdam hi hang. Topa Pasian in ah gambel a i omna Malaysia hong pungsak, hong khangsak in ah, pawlpi hong sungkhansak, hong puakhansak, mate, hong behlap den. Topa tua nakpi tak lungdam hi hang. In ah kammal thum khawng. Halleluiah. A masa in ah, hun nuam hun pha hong pia a, tuni in ah ama biakpiakna, ama biakinn siangthote ah nau min ap theih nadingin ahi zongin ah a nu le ta cidam thahatna hong piaksak le hun nuam hun pha hong ngahsak i biak Pasian in ah a masa in ah minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Tuni Sunday School naupangte ni ahi mah bangin ah nau min ka khak uh zong ko zong hampha kisa ung. Hun sau khin ahih manin ah ka gen nop tam sim pian khat hi in ah, ahi zongin ah gen nawn kei ning in ah. Lungdam kohna them khat gen pak ning in ah. Nau, nu le pa i hih tak ciangin ah, naupai i hih tak ciangin ah sinngim lunggimna tampi tak hong om to in ah, nau hong suah ciangin ah bangci hong suak ding, khut le khe kimin hong suak ding maw, bangci a hong piang ding ci-in ah nu le pa kisin ngimin ah ki-om hi. Ahi zongin ah i pawlpi bup in ah Nipi ni in ah i thungetnate hi zongin ah, Sani ni in ah antan thungetnate hi zong, humsel ah i thungetnate i biak Topa in ah hong dawng in ah, nu le nau cidam takin ah hong suaksak in ah, hong kikhensak in ah, tu in ah ama biakbuk siangtho sungah nau min apnate hong neisak thei ahih manin ah pawlpi mi bup tung le i biak Pasian tungah lungdamna kong ko hi. Ka bena pen ei guai, nakpi tak lungdam, Tang Nang Lian Tuang, Nulunte, Papaute tung panin ah Nang Lian Tuang a ding Lai Siangtho tang khat hong sim ning in ah, tua khit teh i vekpi in i khutte zal in ah thupha piakna nei khawm ni. Late number 127, tang thumna, en un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. I simkhiat a kammal, Topa Pasian Papaute, Nulunte ahi zongin ah a diakin ah Tang Nang Lian Tuang a dingin ah, Topa hong piak taktak ahihna, a nuntakna Topa deih mah a kizang thei nuntakna a suah nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mipite na khutte hong zal phei vua leh Nulun in tawi hen la, ken thupha piakna hong nei ning maw, Tang Nang Lian Tuang. Thupha pia khawm ni maw. Topa Pasian, Tang Nang Lian Tuang, Nulunte, Papaute tung pan nong piak, gil sungah om lai-in ah Topa khutkim khekimin bilvak mitcimsa in ah nong piak tanu hong musak in cin ka thungetnate hong dawng in ah tuni na pulpit siangtho tungah hong piapa nangmah tungah apkik theihna hun manpha nong piak manin Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Papaute, Nulunte, hih bangin ah Topa na kammal ka sim mah bang un ah nangmah nong piak thupha, nangmah tung nong piak letsong ahih manin ah Pa Pasian, hih tangnang liantuang min a kilawhna munah nangma min kilo henla, na minthanna, na vangliatna kimuhna hi in ah, nu le pate angtanna tano hi ta hen. Khan hoih khan pha in khangin, vantung tuuno laibupi sungah a min kigelhin, mihau milian, siampi nam, kamsang nam, kumpi nam suak in ah, nu le pate angtanna, gam le minam adingin kipahhuai angtanhuai tano hong suaksak ta in. Ka neihna Zol Jesu min tawh thupha ka pia hi. Pa Pasian, hong piapa nangma gam adingin, na minthan nadingin na deih bangin hong zatsak ta in ci-in ah, na khutkuang muanhuai sungah tano nuntakna Jesu min suangin hong ap kik ung a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Papa aw. Lai Siangtho khat lampi man tawnsak ding ci mawk ei ta maw? Ina tua pawlpi buppi ni piak hi ei guai. Lungdam mahmah ei le. Khut beng na siatak pia lai ni ei. Naupang ni hi ei tuni guai ka laisai. Topa nong behlap siahsiah mah ei. Nakpi tak lungdam hi hang. A banah pawlpi a pak lai vet ni maw, a hangin a off day ngah kei mawk leh paisuak ding hi zel ahih ciangin maw taw. A hangin a tukum pen kol taka hih phawphawt hi ei, mai kum khawngah pawlpi ap ni tua ni ci zaw deuh ni cih leh zong hi in cin maw taw. Tukum pen bangteng tawh a hun hun a ap mah hi hang. Happy takin ah pulpit tuang kahsak un maw, a mai hong pai unla kong sap peuhpeuh. Man San Cing Kaptel. Pawlpi lui RC ci ei. Ka pawlpite hi ei. Ina Cing Hawm Kim Langzang. Cing Hawm Kim. Aw, ka laisai. Ka bena pe ziahziah ni ei guai. Cing Hawm Kim le Man San Cing. Hawm Kim le San Cing dan hi tuak hi. Na min no kong sap nading uh maw? Kim Kim. Guai ta guai. Cing le Kim Kim a laisai. Ngaih thei tak ei mate. Nakpi tak lungdam hang ei, Malaysia pawlpi tampi tak lakah maw taw, ZCA pawlpi nong teel man uh angtang mahmah ung ci-in ah, dentak ciang siate tawh inn tungah tukhawm ding. Tun pen i hun sau ahih manin ah thupha piakna nei ni maw taw. Happy takin ah siate upate kigak mahmah phial zongin ah naupangte na awn pak unla, a tungah kahtosak unla maw taw. Ina Teacher Mary zong hong paito inla maw te, amah ei Zopau siam mahmah ta. Ei ate tawh kikhawl ngai siam mah. Siate upate hong pan la thupha piakna nei khawm ni ei. Kim Kim le San Cing a min uh ciapteh baih maw taw. Ei khutte zal phei na i lawmte, i ute, i naute thupha pia khawm ni ei le. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Tunin nong puak San Cing ahi zongin ah, Kim Kim ahi zongin ah, Topa cidam ludam tan Malaysia leitang nong puak a, haksat theihna, dahna kahna, khitui luanna tampi tak hong nawk in ah, gam haksatna, thauvui thautang lauhuainate hong nawk in, Malaysia leitang cidam takin hong tunpih na hih man Topa na tungah lungdam ung. A nu a pate uh, a siate uh thungetsaknate na dawng a, tuni-in ah hih Malaysia leitang hong tung bek hi loin na pulpit siangtho tungah ko teng tawh nangma thu sungah nuamsa khawm, kilam khawm, picing khawm, nui khawm, kap khawm, nang a dingin mapang khawm, na sem khawm ding hong khensatnate uh hangin angtang ung. Pa Pasian, hih pawlpi hong zotna uh hangin kote in bangmah piak ding nei kei ung. Khazih nangmah hong lunggulhna uh ahih manin ah, hih pawlpi a kha damna uh, a taksa pumpi damna uh, lawhcing daupai gualzo a nu a pa, a sanggam u le naute uh a dingin thupha a suahzawhna mun uh suak henla, UN katte ngahin, o gam thumnate tun theihna lampi uh a kihonna pawlpi hong hisak ta in. A diakin ah Topa Pasian, hih lai mun a omsun khangno lai ahih manin, khangno lai Topa nangmah thusuah nuam a sasa na tate tawh nuamsa khawm in. O tua sangin a man nei zaw lai, a thupi zaw lai Topa nuntakna, khangno nuntakna nangmah sungah, o Topa Pasian, a mu ngiat, a zek ngei ngiat ding na tate nangman thupha hong piaksak ta in. Hih lai munah Topa Pasian a kha lungsim pumpi uh nangman puahsak hong zunsak inla, nangma gam a ding, o Topa Pasian, mi tampite a ding thupha a suahna mun hong suaksak ta in ci-in Jesu min tawh amaute thupha pia in lungdam takinah Sancing le Kimkim ka sang uh hi a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Topan thupha hong pia hen aw. Den ciang sia pate tawh mate inn tungah na kimu vo leh. Siate, upate tawh napitak lungdam hang. Tuni i hun pen naupangte hun dang om nawn kei mate, siamah hoih nu om nawn lo maw? Napitak lungdam hang ei. I kemte ah na thungetna, ka thungetna khonkhong lo ding hi. Ei a nu le paten peuh upsak lo pen maw, i tanote upna. I neu lai-ah hong kigen khat pen kei bang pen kum thum a kizom inah vantung thungetna le Elizabeth inah Mary kiang, Mary pen Elizabeth kiangah kha thum tam ngei ven maw? A hawh lai-a Elizabeth a dawnna, a muakna numei khempeuh lak pan a manpha pen na hi, thupha ngah pen na hi cih. Tua thungetna pen kum thum a kizomin zan sial inah na lup ma-in na nget leh vantung tung ding hi teh cih ka neu lai hong kigen ngei ahi ve. Tua hi tak cianga neu mahmah taleng, 80 taleng, mangngilh leng thokik ngen hi mai ahi ve maw? Ahi zonginah kum thum khit tak ciang ken nei kitelte cih panna nei tuan lo mate. Lau veve. Tua hi tak cianga lungdamna thuman tak neu lai-ah i zak khak pen nu le paten i up loh hang maw? Amau sungah zong Topa nuntak tawntungna pia thei hi. Halleluiah. Siamahten thang piak mah bangin na upna pen a man hi. Kei upna mah tawh kibang hi. Kei zong vantung ka tun ding pen a hang dang khat zong pha lo hi. Jesu sisan manpha ka up mana vantung a tung ding hi ci-a nu le paten tha pia. Halleluiah. I tua cih kia leh pawlkhat ka pianthak kum vua, ka kemkahpih kum vuate biakinn a tung nawn lo hon khat om khin hi maw? A hang inah a ban zop pen nakpi tak thupi mahmah hi. Pianthakna pen bang hiam cih a thei nawn lo pawlkhat om thei. Tua hi tak cianginah i pawlpi bang pen bang hanga naupang teng hong hawl phei den hiam cih leh follow up pen dia sianun a man lian hong gen hi. Halleluiah. I tate i nusiat dia hoih penpen bangci thunget ding, how to pray. Pasian tawh bangci kikholh ding cih tel le uh sum teng tul teng zai piaksan manpha ka sa zaw hi kei banginah. Pasian tawh hoihtak kikhawl thei khat pen lungkia ngei ngiat lo ding, lamet bei ngiat lo ding hi. Halleluiah. Ko Pasian nasemte Topa tawh ka kikholh theih leh bang lamet bei nading a lom loin om hen o, phamawh kei. Ka Pasian tawh kiptaka ka ciptak ka kizop nai nak leh Topa in lampi hong hong lel ding, a hoih zaw lampi ta Topa in hong lungsak den hi. Tua ahih maninah i tate piangthak cilte pen a thupi mahmah pen amau le amau in Pasian tawh kizop theih ding thupi pen hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang nang a piangthaksate inah Pasian maipha i zon tak ciang ciamnuih bawl ken, lopthop hih ken, Topa tawh vai pen thupi takin la in. Halleluiah. Khat veivei kei bang kong kikalh lel kai. Khankhaw nei leng kuamah kisam lo, midang kisam lo, ka Pasian tawh i laitak. I tate in tua khawng theih ding thupi ahi ve. Ka pa in ah Pasian tawh cih nak leh kihtak nei kei. Si ding pen mah ka hih kei leh hong hopih kenteh khawng a cih ding khawng a thupi mahmah hi. Halleluiah. A hang in ah Pasian pen tua zah dongin ah i thupisak ding thupi hi. In ah tuni ken hong Sunday school ah siamahte hong gen mate, hong huh hi leng Teacher Mary in hong gen kha lian ahih tak ciangah ka lungsim lawng kha peuhmah. Christian life i cih pen na kha a ding bang ei ta, huih dikin thu ngen tawntungin. Na kha a ding a na hi bangci, Lai Siangtho simin. Na kha a ding thasan in, Topa na semin. Halleluiah. Christian life pen zu dawn lo, zatep lo ciang bek hi peuhmah lo hi. Zu dawn lo, zatep lo, kidek khin, man khin sa ahih tak cianga Pasian nasepna kihel pah lo, la khuai a kihel pah lo, worship a kibakna kihel pah lo, i siam sunsun music te a Topa minthan nading ci-in ah kihel pah lo. Pawlkhatte bang zolzol khawng kul lai, pawlkhatte bang nuaknuak thei lai, tua tawh bangci bang khangto ngei ding. I Christian life cih pen zu dawn loh ciang, zatep loh ciang hi lo a, Topa a dingah kalsuan khiatna hi pah hi. Halleluiah. Nisim thungetna hi a, nisim Lai Siangtho simna hi. Na up kei leh ni thum an na gawl sin lecin, kei zong tu zingsang ka innkuanpihte kiangah themcik khat naupangte in thu man deuh khak leh ci-in ah an nek lo ding khat pen tuni bang khensat ka hi ve. Halleluiah. I tate i it taktak leh nute pate Topa'n hopih ta hen. I zi tate i it taktak leh khat veivei Topa tawh sandah piah zong a kul hun om thei. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah nisim Lai Siangtho simna, nisim thungetna cih pen a taktak a Christian life na hi gige hi ei tua pen. Halleluiah. Tua in ah tua i gengen mate Khristian nuntakna tua cin nungta ding cih pen thunget ding bang pen baih mahmah hi ve, thungen o kici ding baih ahi ve. Ahi hangah prayer life i cih taktak habit dan a i neih zawh ding pen Joel Osteen bang ci hiam cih leh kha guk. Kha guk pen pongman bang na pai tak ciang ngeina nei thei pan ding. Halleluiah. A hoih mahmah ngeina pen ngeina mah nei thei lehang a nuam mahmah ding ahi ve. Kha guk sung na zopsa khat pen na ngeina suakta hi ci. Tua hi tak ciangah Paul in bang ci ei ta, Lai Siangtho sungah taksa thu a kisina kisekna pen na pawlkhat a ding, khat a hoih mai thei, nih a hoih mai thei, thum a hoih mai thei. Ahi hang bang ci ei ta, kha thu a kisina kisekna pen bang ci, na khempeuh a ding hoih hi ci ngiat dua. Halleluiah. Topa tawh hun a lala thu ngenngen, Lai Siangtho simsim kha simmawh ngei ken. Gym paina in ah i ci damsakin, i na vaksakin, lametna hong neisakin, i mai-a hak thuaksa khat peuhpeuh hong zawhpih ahih leh tua pen Paul in na gen hi, na pawlkhat a ding hoih ci ahi ve tua pen. I mumu lo, ahi na leh gym la a khol suaksak ahih tak ciangah a sep ding khat peuhpeuh ngap. A zo e, hi den kei, Pasian pa kei ta leh zong. Ahi na leh tua pen leitunga practice, leitunga exercise lakna hi in. Ahi zongin ah kha thu a kisina kisekna pen na khempeuh a ding hoih ci. Halleluiah. Tua hi tak ciangah i tate pen tua kha thu ah exercise a lak theih ding uh i sinsak ding Teacher Mary in gen ahi ve dina. Na thupit mahmah. Korea-te innkuan thunget, zingsang thunget i cihte, dawn prayer i cihte, Presbyterian, Baptist, Evangelical mate, Presbyterian hi ta leh, Assembly of God hi ta leh, a vekpi uan nei cih ken za na za ngei ka hi ve. Mi minthang lua om lo napi in mi lawhcing vive suak uh Korea-te a tamzaw. India Lai Siangtho sang tampi tak nei. Mangpau zong thei lo hi lai amau. Ang Lai Siangtho sangpi siapi hong hi mawk amau. Buai letmatte tua amau min kisai ngimngem kei. A sang naupangte Mangpau amau zang siam zaw ding. Amau bang ci missionary a pai hi mawk. Tuni in ah ei a dingin ah hiah Teacher Mary zong kihel theh manin ah i sanggam Korea-te khaici. Halleluiah. Korea-te khaici pen innkuan kim a khantohna hi ngiat hi. Halleluiah. Amau pen Khristian 25% khong bek hi pan ahi ve Korea. Kawlgam ah Khristian za kua bang om ta ding. Pawlkhat ten Khristian za ah 11 bang om ta ding hi a ci lai ahi ve. Kawl kumpi ten a tawm thei thei a na simsak zel a ciam maw. Amau pen Khristian 50% a om man a khangto hi lo. Khristian 25% citak mahmah uh ahih manin ah leitung buppi ah nambat khat ngah ta missionary a khah. Halleluiah. A tam man uh hi peuhmah lo hi, a min tawm hi. Tua hi tak ciangah ei ZCA pawlpite zong hih lai munah, i tuntunna munah na innkuan na cihtak mahmahna pen missionary khinta. Halleluiah. Na innkuan thunget khawng na cihtak mahmahna missionary hi gige hi teh, na khahsuah vet kei in. Halleluiah. Hih hun nunung sungah i tate tua dingah sianu ngenna maw ken hong behlapsak hi. Bangci bangin thu ngen ding. Amau mahmah khitui naptui khong tawh ei mah dan lian a Topa tawh hong kizop thei uh leh bel leitung in a hupcip lo ding, kangsak lo ding cihna hi ve maw. Tua hi lo a hiah a popular teng mate, tulaitak popular ki-uk mahmah hi ve. Worship taktak a lut lo a, worship a popular ciang khong hong pai uh leh pen nu le nu, pa le pa khong amau zong phamawh hong sa nawn lo semsem ding. Ahi hang worship taktak a lut a, amau kha le Pasian kha kizom taktak, khitui tak kiukiu khong Pasian biak uh leh maw, ka Pasian tawi nak leh a utten tawtang ci un, a utten namne ung ci un ci ding, kihta vet lo ding uh hi ve. Halleluiah. Tua pen en a na taka nang numei pipi ci a i sat tawh ngah nawn lo ding. Nang pasal pipi numei a kibawl ci-in ah a taihuai lakah i hawlkhiat hang kum 18 val leh no lo in ko hi thei ung ci ding ahi ve maw. Khua sungah senpi lua, i tun nading gam thumna maw. Kum 15 kum pha le amau ei leh nin zaw hi ta. Nu le pate Topa'n thakin hopih ta hen. I tate in ei kiangah om nuamsa ngaungau ta hen. I tate in ei tawh kikholh nuamsa ta hen. Siamah Muang i a khat veng huh lai ning. I heh bek ciangin thu hilh lo ding Topa'n thupha hong pia hen. Sia Khen a tawh gawmsuk lai ning. Na heh leh thu hilh ken la, na hilh leh heh ken ci ahi ve Sia Khen in. Tom mahmah, hamsa mahmah hi Sia Khen ci ka hi ve ama kiangah. I vekpi in Topa'n a picing semsem thupha hong pia ta hen. En i heh ciang bek thu hilh ding thei. I heh lo kal ah vak mang vo ci-in ah amau tawh kigamla lua hi ve. Tuni-in i tate tawh, maw taw, i tate tawh i kikholhna mun pan thu kihilh thei lo hiam? Kongta i pai kawmin thu kihilh thei lo hiam? Naina i lut kawmin thu kihilh thei lo hiam? 7-Eleven i lut kawm thu kihilh thei lo hiam? I tate pen Topa'n hong laptosak ngiat dingte hi. Halleluiah. A manphate hi ngiat uh hi. Maw, Pasian mite hi ngiat hi. Tua ahih manin ah tua tuni-in ah ken thawmcik khat hong behlap hi. Children Day na tawh kituakin maw, hi na, kua ta ci om lo, i vekpi ah i tavuan hi. A nung lamah hong pusuak, a hun lo, a vak lo hong pusuakte na tai un. Inn tung lamah amau le amau a na kimawl a, a na om mawkmawk a om leh i vekpi in taikhawm ni. Maw taw, i vekpi in taikhawm ding, hawl ding, thunget hun tai ci. Maw taw, hi na, amau zong thumang mahmah ta, tun bang maw, paisuk vo ci leng pai ziahziah ta uh maw. Tua hi tak ciangah, a hangin ah amau kia bek a om lo tak ciang, amau a sia i lam thei lo. A zongsang ahi ve. A sia i lam thei lo, a yang a tawptawpna, maw taw, sia suak. Nak ui mahmah dia, Siamah Muang in gen pen zong mate. Hi na nei na ci-in laibu sungah kiteltakin kiat in ah tua laibu khat tek le suang kong piak nop mahmah in ah ngah zo keng in ah. A bil pan petkhia cih mawk pen khasiat huai mahmah hi ve. I tuh bang khaici ciat kiat. Maw, i tuh bang khaici kiat hi. I tate tungah. Tua ahih manin ah kei a kipan i vekpi in midangte ading khitui a tak ziahziah zo kei zongin Topa ka tate peuhmah, halleluiah, thuman lampi ah ka khak zawh nadingin ka pattah zawh dia nong piak hi lo hiam? Halleluiah. Lungkia vet lo ding. A thumang deuh a thumang lo deuh tun teci khan pang lai ning ei tawp nadingin a leng khin nunem mate. Amau zong zadah in um keng. Sangpi u mate. Nunem Sante na tapa kuaita Sumpi. Kei ka khitui luang zo ei ve. Sumpi pen amah ming a kibang vet lo ka cihnopna. A yang nute pen, pate pen khat zong lungkia ngei lo ding i tate tungah. Halleluiah. Lungkia vet lo ding tun thumang lua aw sia mate man lo ciang. A pai ma on zong Sumbawih pen amah khat veivei. Ko thungetna va pai na sia teng, Sia Hau om lai maw, sia teng va pai na. Sia Hau va man khoih kha e. Kei ngaihsutna, thungetna khong tawh ki-ap ngei lo hileh, a heh leh a ta sat ngawp ding maw, nunem san in maw, hih ngawp ding maw khat hi ding ahi. A yang, i tate hanga mi mai-ah zumna daihna i thuakna teng a thupi ka sak dan. Ken tua in zong amau kiang mah ka gen pah e. Kei ka lungsim lawng lua e tua in maw. Aman a hoih lohna bel na khit lo ding ahi ve maw. Ahi zongin ah angpom in ah itna lak veve. Halleluiah. I tate na sep pen na deih loh pen hong sep hun om kha ding hi ei. Tua tak ciang it lam a tel ding uh thupi sa ing. A sep pen en deih lo a yang it, en it la itna tel ding uh thupi sa ing. Halleluiah. I tate tungah lametna khahsuah ngei kei ni. Mi tate danin ah thumang pah lo mai thei. Ahi hang nang ta tungah lametna na neih den ding pen Topan deih hi. Halleluiah. Inah tuni tua maw, i naupangte pammaih mahmah, i naupangte hun, i naupangte a dingin invest pia ni, i hunte pia ni, i sumte pia ni. Pawlmite na i nasepna hi. Tutunga zong a bei bangbang a sik pen nang na hi ve. Halleluiah. Na sawma khatte citakta na piakna hanga a ut bang uh a, a nuam penpen ah cinah makaite a vaihawmsak ngam ahi ve. Nang na sawma khat teng tunpih loin na mission teng tunpih kei lecin, hih bangin kikhawm ngeingai pongin, fellowship bangin om ngeingai pong leng zong bangmah kisem thei lo ding hi. Tuni hang kikhawm lo lai pan hangin pawlpi mite zong sawma khat citaktakin pazo a te khawng hi teng hang tung pakpak luai ve, gamla pek pan hong puak vangvang. Tua teng mah kize kideih naupangten Pasian thu a muh theih nadingin, halleluiah. Citaktakin na hihna zong missionary nasepna hi pah hi, sanggam u le naute. Pawlpi i cih pen tangzaipi hi. I sia siamahte in ah amau va pai-in, lungdamna thu va genin, Christian lai va hilhin, Pasian min phat dan na pattah in, zingsang devotion lak dan na pattah in, halleluiah. Pianthak cil pen nakpi tak thupi. Kei zong tu zingsang ka pianthak cil a la khat Topa'n pia kik ahi ve hiam. Ka sak leh tui suak ziau ve. A pianthak cil lai vua la a kisate khawng sawt pek in ah, sawt pek kik in ta leh tha pia zel ding hi tuate. Sisan sungah om hi. Suahtakna cihte kei ka pianthak tung kem in ah ka saksak hi mawk ahih tak cianga, khat veivei zingsang khawng, ei bek khawng a pulpit khawng ahih kei leh mun khat peuh hun i lak ciang Topa'n hong pia kik thei hi. I pianthakna pen hong nosuak kik in, i kha nosuak kik a, Topa'n tua tawh hong vak na hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni i tanote camp pan a hong ciah uh lah hi. Sunday school nipi tawh tua zong a kituak ding mah kum kipat a i gel ngiat hi. Mai kum a ding zong calendar kigel khin ta. Program vive a pai ding ci hi in ah, Topa'n bang lam a lamlak ding ci en tel nai lo cianga, thu ngen ding, khangno program, papi program, nupi program, pawlpi bup crusade, naupang program hi in ah, tua sa mui bun zaw in, i sia siamahte amau teng bangin ah tua cih zaw leng hoih zaw lai ding ci a muh dan lian un ah mai kum ah hong sem lai ding. Halleluiah. Tu tungah dap pah ding tua cih lai leng tam, mi tampi tak ki-risk zaw ding hi ci. Tua hi tak ciangah pawlpi sungah i mapan khopna pen amaute a kuan hi a, ei teng in ah a tawsawn a backup hi hang. Tua hi man i sepnate guaksuak ngei het lo hi. Mai kum ah zong, mai kum ah zong maw, a diak a tua antang na piakte inn tungah zong a tel lo om na hih man un ah, ken pia nawn kei ning na cih leh nupi makaite kiangah na kizawh nawn lohna na gen inla, na kizawh tan, na kizawh tan na pia ding hi teh cih Jesu min tawh kizasak hi hang. Halleluiah. Antang a pia kei khempeuh hehpih ta, antang ta khun lam sin vua, antang, antang. Inn tungah khut lam, kisuang het lon kilan, khut la dangte khut bena pia ziazia ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Thupi lua, thupi lua. Nakpi tak lungdam. Mai kum a ding zong kum thak lamah upna kamciam bawl ding ahih man na kiging khol in. Antang ip 100 le ip 20 bang inn tungah ngah hang a, kg 5te maw. Tu le tu tawm a in hi lo hi, ei pawlpi sungah cimawh kia le, tu laitak Kawlpi a puak leng nak lungdam ding hi ven. Khampat a puak leng nak lungdam ding hi ven. Taingen a puak leng nak lungdam ding hi ven. Tuni in a tam lua ci om lo hi, halleluiah. Ei haksat laitak a nasep na neih tak ciangin ah, kum thak ciangin na kiging khol in. Dena na kha a ding huih dikin thu ngen in, na kha a ding an ahi Lai Siangtho sim in, na kha a ding thasan in, Topa nasepna i cih pen zu dawn lo, zatep lo ciang hi lo a, tua piakkhiatnate khawng hi pah hi. Halleluiah. Sepkhiatnate hi mawk hi guai. Tua ahih manin ah tua zong a tel lo pawlkhat om thei manin ah cian ah hong zasak ing maw. A piasate zong tun hoih bek ta in a cih leh lah, nupi makaite in ah list nei ahih manin ah tua na zak ding ci-in ah. Ken behlap nuam lai ngei tawm lua ei. I gam la hamsa lai, ei la hiak hamsa lai. Ip khat ip nih behlap nuam ing na cih leh zong na gen ding hi teh maw, na gen ding. Tua ahih manin ah i an i nek khopna hi, sabuai i um khopna hi. Pawlpi sungah dam lote zawngkhalte zongin ah tua zong kigen nuam ang. Tua ciang dena Pa Pau nong zaksak pen mission a diak a mission mate. In ah December kha tu ciang ciah i ngah pen Pa Pau nong sim kha i ngel in ci-in ah, kha beisa pen a tawm penpen mission na piakkhiat pen, mission bawm na piakkhiat pen a tawm pen 6000 val tang ahi hang. Halleluiah. Guai, Topa khut bena pia ziahziah dia. Amen, amen, amen. Halleluiah. Tua khit tak ciang dong uh a i piak pen khat veivei 6000 pan 7000 kal kingah den hi. Tua pen kha khat sung hi. Halleluiah. Khat vei Topa khut bena pia lai ni ei. Amen. Halleluiah, halleluiah. Singapore pan i ngah sponsor te hang lungdam mah hang khat veivei. Korea pan pai sponsor hang lungdam mah hang. Western pan pai sponsor te hang lungdam hang. Tuate pen ne le hak a bei hi ta hi, khaici hi lo hi. Nang kiang pan a na tuhkhiat khaici pen i tu i tate a ding khaici hi. Halleluiah. Tua 5000, 6000, 7000 i gente pen a kimawk zat bei hi lo a, a zang khate in ah thupha na sang ding a, na pianthak lawh ding a, Pasian itna na tang ding a, ei a tuhte a dingin i tu i tate a ding khaici hong po liahliah ding a, vantung i tun tak ciang zong i thaman ding a koihkhol, ngette na nek theih lohna, gutate na guk theih lohna ah vantung banah na sumte uh khol un Topa in hong ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua zong tha kipia hi hang. A pauan nai lo i om leh tu sung teng pawlpi kiap thak zong tam peuhmah in ah, huah khawm lian ngei ah, a nung lam ah maw, sawma khat bawm om, mission bawm om. Ken bel i septe khawng ip ding hi lo, zumhuai lo, zumhuai a sate in lah zumhuai na sa phot leh cih dan a ngaihsun lel ing. A hang in ah tua teng mah i sepna tawh Topa na a sem thei ve hang maw. Tua hi tak ciang sawma khat bawm uh a nung a om, hih lam ah a nai mission bawm om. I pawlpi a nambat khat a i kideihsak pen inn nuai a i thubulphuh, ahih kei leh pawlpi lungtupna nambat gukna ah pawlpi mi khempeuh in mission lungtang nei-in leitung bup ah mission nasepna mah pang den in Kawlgam sung le mun tuamtuam ah hun tom hun sau mission sem ding pattah in a khahkhia pawlpi ta hi cih lunggulhna a thi hang. Tua hi tak ciang sawma khat pen nambat khat hi in ah, sawma khat khit tak ciangin ah i mission pen nupite a tuam hi lo, papite a tuam hi lo a, kua a tuam om lo a, mission pen i vekpi a Jesu in ah leitung khempeuh ah pai kawikawi in ah lungdamna thu gen un ci-a hong sawl hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang khat veivei kitelkhial thei ahih manin ah kitel takin a gen hi hang. Mission bawm nei nai lote zong kum thak hun i ngah tawh kizui in ah mission bawm kuaten behlap ding ci-in ah khat veivei Kha Siangtho nu sawm om le zong khut kilamsak zel ding ahih manin ah, tu-in ah a kigingkhol ding zong a kigen hi hang. Halleluiah. A hang in ah hih teng en sanit ciat na kalsuan nak leh na tuntunna ah, na paipaina mun ah mi in a pawlpi mi ding hong nak deihkhia mahmah ding hi. A hang in ah nang hangin ah Pasian gam zai ding hi ngiat hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah tua kipattah nuam hi hang. Tua antang na piak dingte peuhmah, na sawma khat le na mission tang peuhmah cikmah hun na pia ngei ken. Sawma khat le mission pen na phal, sawma khat pen kikhen thei. Mission zong nang i kizawhzah hi. Topa thupha tawh sawma khat khit tak ciang mission ci-in ah pawlpi a mission director dingah kong kuankhiat kong kipat a kipanin ah khasum 800 panin ah Topa in hong khensak khinsak khin ta hi. Kum hon khat pai khin ta, mate, kum 7 kum 8 pai khin ta. Topa in hong kisiksak nai lo hi. Halleluiah. Na sawma khat zah na khen ngam leh na khen in, hong challenge ing. Na khen ngam kei leh zong na sawma khat pan na kizawhzah. ZCA pawlpi member ci taktak hing cih Pasian in hong ciaptehna tuam inteh, pawlpi siate ke makaite in ah kong ciaptehna uh pen sawma khat le mission citak, pawlpi mi citak mahmah hi ei ci-in hong kiciamteh ahih lam i mangngilh loh nadingin tuni i tam pen ni 100 zong ahih teh a gen pah hi hang. A hangin ah i septe pen i sep lohpi gen kul lo, i septe ah pen gen ngam in ah teci pang ngam ding. I piakkhiat manin ah zong sum vet lo, Topa in thupha hong pia zaw cih teci a mu vive hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tua zong challenge nuam ing. A hangin ah maikum ah the year of bang hi ta, maikum a ding miracle. Halleluiah. Zani na themcik khat kihong khin ta. The year of miracle ci khawm ni, khat, nih, thum. The year of miracle. Media te kician mahmah, puan zong bawl zihziah khin ta. 2002 puan kibawl khin in ah, tua khit tak ciangin a calendar zong kibawl. The year of miracle bulphuh in maikum ah na lamdang na mu nuam hiam? Halleluiah. A lamdang nate ka muh theih nadingin na thu sungah Topa kei hong khan ci ve. Halleluiah. Luplupsa in, haholholsa in vangliatna kimu lo ding. Koi teh mu ding hiam cih leh Topa thu sungah mu ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa thu sungah miracle mu ding. A lamdang nate ka muh theih nading na thu sungah Topa kei hong kha in i cih pen i thungetna hi ta hen. Na lamdang musak in ci ziau a, gal et ziau, mun khat pan ngak ziau lo a, a lamdang i muh theih nading Topa in a thu sungah ei hong kha ding. A thu hong tung den ding, thusuak ngah ziahziah ding. Halleluiah. Midangte a ding thusuak na ngah kei zongin na innkuan a ding thusuak ngah ziahziah ta in. Halleluiah. Na tate a ding prophet phiu ziahziah ta in. Halleluiah. Tu zingsang i lai mun pan zingsang Mangpau tawh Topa in kha gal hong dosak ziahziah hi ve. Prophet hong piusak ziahziah hi ve. Halleluiah. Jesu min tawh i pulak ngawng nuam nuam mai hi. Midangte a dingin prophet na piu thei kei zong i pawlpi a ding a piu ziahziah ding upa makaite, pastorte Topa in thupha hong pia ta hen. I pawlpi maban ding lawp mahmah sa in, prophet piuh sa in, gal et sa in ah i gu dong zingsang ah va pai to in khuang va beng to hing. Itna banzal ah Topa in zusa tam lua ci kei leng, ip 100 le ip 20 kiciang ding a, man zaih ding hang a, kuaten piakhia nuam lai dimsak ding ci ding hang a, UN zum khawng ka pai tak ciang kei Topa in tua bang a hong musak. Hih UN zum ciah pi a lian gu dawngpi khawng nei leng, Jesu nungzuihna hi lo hiam? Mihing 5000 an a vak Jesu hi lo hiam? Halleluiah. A ci le sa kisapna mahmah a sik pah i Topa hi e. Nambat khatna kha kisapna sik in a nihna leitung kisapna sik den hi. Tua ahih manin ah kei lawp mahmah i gudawngte khawng a golpipi Topa hong musak. Halleluiah. I biakinnte khawng a gol mahmah Topa hong musak. Halleluiah. Inn tungah hon khat om. Nupite khawng tun nau 20, tuni a i nau ap 20 ahi ve tukha tukum a. Nau ngek 20 pen bel genthei taka koih dingin ah Topan pastorte, upa makaite hong phal ngiat lo hi. Halleluiah. Sofa tunna tawh tusak hithiat a, a mai-ah TV hoih mahmah tawh, songbox a ngaihnop hiuhiau tawh i thugen khawng a na ngaih theih ding uh Topan a vaihawmte hong hopih ta hen. Halleluiah. Topan tua tampi tak Topan musak hi. I nau ah 20 pha tai ven guai. 20 cih ciang kum 1 a cing nai lo naupang naungek 20 nei cihna hi ve. Nawi a piak uh kul ding a, a ina le tua i tak ciang khat veve hihte prophet piuh dan a kigen ziaziang hi. Prophetic message. Halleluiah. Mai kum a dingin ah Topan hong gualzawhpih dingte a gen hi hang. Tua ahih manin ah Topa dingin a mapanna thadah vet ken. Na nawk ziahziah lel in. Siatna nasemte la nisim khial semsem ding. Thil hoih hihte in suncin in hoih semsem ding. Halleluiah. Khat veivei i khel zawh lote pawl tawh kikhihkhih lo ding. Koih phot ding pawlkhat om ahi ve. Koih phot kei leng kikhawm man lo ding hi veng. Koih phot kei leng tua teng hong gen man lo ding hi veng. Tua teng gen ding Topan hoih sa phot ahi cia pawlkhat pen koih phot ding om. Nawt photphot ding, hong thawhkik tak ciang tonkhawm zel ding. Halleluiah. Kinusia cip ding cihna hi lo. A hoih lo lamah khat veivei kilawh ding baih mahmah. Topa thu lamah a hoih lamah kilawh ding haksa mahmah ahi ve. Tua hi ta ciah a hoih lam peuhmah pen uang gen ding. Halleluiah. Sem ziahziah ding. Topa pen bel Sia David la bang thu a genna le van dak le vausa gen den ahi maw. Pasian kammal mawk ahi cia. Gen a vau den kei. Ken a cih la kiphasaksa e. I pastor pa bang ciamin tang vet lo cin gen hithiat a. A kiniamkhiat dan a ka ngaihsut leh lawmpa pen Pasian mai-ah kiniamkhiat luai mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian kihta na midangte kihta lo cihna ahi ve. Pasian gensak thu hangsan taka gen phei in ah dak e vausa Pasian en kawma gen cihna ahi ve. I pawlpi sungah Jesu lian bel ta hen. Tu zingsang ken na pulak ziahziah ing. Let your will be done in here. Halleluiah. Kei deihna zong kisem kei la man kei la nang deihna man ta hen. Halleluiah. ZCA pawlpi an kum bangzah ZCA pawlpi om lai ding thei khang i vekpi in a leng nuam hi hang. Ahi zong Topa deihna hih lai munah man ta hen. Let your will be done. Nang nasepna a khaktan kei tektek ka hih leh zong Topa a nawl khat ah e, a nawl khat ah ci mai ta ka hi ve tawpna. Nang nasep khaktan dingin Peter-te Johan-te in bang ci ta? Lungdamna thu a khaktan dingin kote leltak bang hi peuhmah ka hi bang ci ahi ve. Tua hi tak cianga hih tengah kei bang ka i dinmun khawng i za khawng thupi lo lua Pasian a dinga ei loin Topan na nak sep thei ve. Topan telsiamsak ta hen. Donghu na piak lohsan midang khat Topan zang thei veve ahi ve. Sumpi na khiatsuk lo midang khat Topan zang thei veve. Kei zong hih tengah pastor sem ka, nawngkai tawpsan ning ei ci leng kei loin zong Topan a ministry paisak thei lua hi lel ahi ve. Halleluiah. I vekpi in tua hi tak cianga a kigen tek hi hang. Ana i vek khuazang a ding. Tua hi tak ciang a thupi penpen Topa deihna a kisep ding. Topa itte a ki-it ding. Topa sante a kisan ding. Topa thupisakte a kithupisak ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni prophetic message bangin a themcik khat, the year of miracle. Mai kum a ding pen the year of miracle ahih tak cianga nasia takin ah mai kum ah Topa nang sem lai ding. Tu kum a sa thupi zong sem lai ding. Na zu in vai tawh kihong zaw lai ding. Halleluiah. I zu in vaite zong Topa na lamdang musak ngiat ding. Tutung sangpi bang OC pan passport tawh hong pai, USA lam pan siagen pute pawl hong pai. The year of harvest. Sim le ma pan Topa hong kaituah kei mah tawh. Nakpi tak lungdam hi hang. Hong subject puak tawh kibang lo. A tuamtuam, a meh a lim, a lim dan a tuamtuam. Mate nakpi tak thupi hi. Topa deihna om hi. Sangpi bang khangnote khaici khong na tuh le cun hong deihsak peuhmah ka hi ve. Nidang ahi tengah Pasian min i phatpihpih khat hi ven. Amah passport tawh lungdamna thugen dinga OC passport tawi kingkeng cih mawk pen Pasian laptohna khat hi lo maw? Halleluiah. Kawlgam passport i tawi sang lungdamna thugen veve. OC passport khong tawi le i gam zai zaw ding hi ven. Topa in hong sawlna pen leitung buppi hi ven. Tua hi tak ciangin ah kha pil dingin Topa tate thupha hong pia ta hen. Mai kum ah i vekpi in kia kipan Topa i thungetna teng dawng ta ding a, halleluiah, i lamette ngahsak ta ding a, piangthak nai lo i sanggam u le naute hong piangthak ta ding a, amen. I khitui mante Topa in hong pia ta ding a, lungdam takin Topa maipha zong kawm, mai kum ah nuam zaw lai ngiat ding, amen. Kha vei dal siam miracle kipsak in khut bengin Topa muak khawm ziahziah lai ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Nakpi tak lungdam. I vekpi in dingto ni leh. La telsa i nei hia? La telsa i neih kei leh nekkhawm hawm ni in ah, a khut kuak sung muanhuai hi cih a kihoih bekin na zonsak khol inla. Hehpih takin ah nekkhawm hong huh ding upate a mai-ah hong pai vua leh. Naupangte lakah nekkhawm ne dinga mate, piangthaksa, kituiphumsa ahi zongin a khentatsate bekin na la unla, a dangte na la kei un maw? I Topa hong kepna muanhuai. Covid khawng zong kigen simsim kik mate. Bangbang hileh lockdown zong kembit pan. Tuni na innkuan hong veh ding hi, hong ompihna lam nong kilangsak ding. Ama khutkuak sung muanhuai a, ama pang sungah, ama liahna sung muanhuai hi. La sasa kal ni maw. Phatna la i sak kawm i upate in hawm ding hi. Hi ciang bangbang hong zong zang a khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung, a khutkuak sung muanhuai hi, muanhuai hi. A muanhuai hi, muanhuai hi. Bangbang hong ci ve hang au nuam lo. A khutkuak sung, a khutkuak sung muanhuai. Amen. Sakhawm ziahziah ni. A khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai. A khutkuak sung, a khutkuak sung, a khutkuak sung muanhuai hi. Muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong ci ve hang au nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. Ka kha kem kei ung, ka kha kem kei ung nusia lo hi. Hong itna khau ka sak zo om lo hi. Ka thei hi, amah in hong kem den hi. Amah in hong kem den. A khutkuak sung muanhuai hi. Kuak sung muanhuai. A khutkuak sung, a khutkuak, a khut muanhuai hi. Halleluiah. Huihpi guahpi panin hong liah ding a, a khutkuak sung muanhuai hi. Muanhuai hi. Amen. Halleluiah. A khutkuak sung, a khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong hi ven a lau nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. Itna tawh a ang sung, itna tawh a ang sung kei hong pom ciang, kilemna thupha siangtho hong hilh a, Pasian khut in kei hong tup le zawh ciang, a khut. Mara, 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 mara. Halleluiah, amen. A khutkuak sung muanhuai hi. I khutte lamto ni ei, Topa muanhuaina pulak khawm ni ei. Na nek khawm lamto inla, Topa hihna pulak o, na galpa mai-ah. Bangbang hong hi ven a lau nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. Hong itna khau tatsak zo om nawn lo. Tatsak zo om nawn lo. Ka thei hi, amah in hong en hi. A khutkuak sung muanhuai hi. Halleluiah, amen. A khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong hi ven a lau nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. Khomun le lenggah tui i zat tak ciangin ah, i kha i lungsim pumpi a damna, hong kepbitna, a muanhuaina a pulaklak i hi hi. Korin masa lian 11 neu 26na ah, nekkhawm i zat simin Topa hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen i hi hi. Jesu in ah singlamteh tungah nang le kei a dingin Mangmuhna a lian 5na sungah laizial a phel ding om loh tak ciangin nungzui Johan dah lua in ah kap hi. Ahi zong Judah suan sung panin ah khat in phel thei ding hi ci-in upate khat in nungzuipi Johan ka-in lungkham ken, khasia kei in. Tua laizialte a phel thei ding khat Judah suan sung pan om hi. Kolosa a lian 2 a neu 14, 15na sungah eite a dingin i mawhna, a hoih lo a kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Aman huih lak a ukte le vangliatna nei khempeuhte zogawp khin a, galmanten a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi ci hi. Tuni nekkhawm i zat tak ciang singlamteh tawh nang le kei a dingin gualzawhna a hong lapa gualzawhna, i galpa Satan mai-ah a pulak i hi hi. Natnate mai-ah a pulaklak i hi hi. Huih lak a ukte, vangliatna neite tawh a pulaklak i hi hi. Malaysia dawi, Indonesia dawi ci-in ah Malaysia kilau mahmah. Huih laka leng natna lungnote lakah i Topa hong kepbitna muanhuai hi. Kei a dingin samsiatna thuakna muanhuai hi. Kei a dingin ka mawhna khempeuh singlamteh tawh phiatkhiatna muanhuai hi ci-in ah i pulakna hi. Tuni angtang takin ah i Topa hong kamvaikhak khomun le lenggah tui, a sisan le a pumpi phawkna a zangkhawm ding hi hi. Lungdam kohna nei ning, tua khit tak ciang zangkhawm ni. Topa lungdam ung, singlamteh tungah kote a dingin gualzawhna na lak nadingin ka mawhna khempeuh le ka samsiatna khempeuh uh na luzang tungah na pumpi tung mahmah nong puaksak a, singlamteh tungah kilhcipin phiatkhia in na beisak a, aw kote adingin samsiatna pen thupha tawh nong laihsak manin tua lungdamna hong ko ung. Ka kha uh a dam nadingin na sisan manpha nong bawkhia a, na sisan manpha tawh nong suahtaksak, nong sianthosakte khatvei bek nong sianthosakna tawh a tawntungin hong siangthosak paisuak na hih manin, ka hotkhiatna uh, ka gupkhiatna uh, nuntak tawntungna ka neih lam uh, ka ngahna uh kip mahmah hi. Nangma sungah ci-in Jesu na min tawh ka pulak uh hi. Bek tham lo na liamma hang damna nong pia a, na zawngkhalna hang hauhna hong pia khin na hih manin, na sisan hanga thuphate, na pumpi hanga thuphate tuni in ah a takin a ngah takpi na tate ka hih lam uh a thakin kiphawk ka hih manun, tuni-in mimal khat kim hi a zang mimal khat kimte adingin ah pumpi taksa dam lote adingin a liamma hang damna suak ta hen. Giautau lamet bei mite in lametna thak ka ngahna uh suak ta hen. Lamkhial ban lamsamte adingin lampi man tawn kikin lam thak ka muhna ka ngahna hong suaksak ta in. A pukte ading kiphotna suak in, a dahte in kehnepna suak ta hen. Jesu min tawh siansuah in thupha pia in, nong kamvaikhak khawm uh leh lenggah tui ka zang khawm dih a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in ah hong khawm in ah khomun a hong masa san balkham in ah i Topa pumpi phawkna in zang khawm ni. Lenggah tui hong khawmin khatvei bek hong siangthosakna tawh hong siangthosak paisuak Jesu sisan i phawkna in zang khawm ni. I hun a sau phial ta zongin khatvei upna tawh tua phatna la sa lai ni. Covid te pawlkhat kigen hiauhiau in, operasi te a kipan kigen hiauhiau in ah, i gam lah dai vet lo, gal le sate kigen in, ahi zong i bitna pen i Topa sung hi. Khatvei ei tengin ah i gamah mi in biakpiakna lui thei lo, ei tengin biakpiakna lui thei hi hang. I minam buppi Topa hong kepbitna sungah, i gam buppi Topa hong kepbitna sungah, i pawlpi buppi, i tuah theih ding haksatna, huih laka leng natna lungnote lakah Topa hong kepbitna mah muanhuai pen hi. Halleluiah. Khatvei tua la sakhawm lai in ah Topa tungah khatvei pulak khawm lai ni a muanhuaina. One, two, three, go. Pan ziazia. A khut kuak sung muanhuai hi. Khatvei project tangthu lai vua le. Hong lak uh, Pa ka kiang hong nai ciang, bangbang ka tuak zong ka lau nawn kei hi. Zong ka lau nawn kei. Huihpi guahpi panin hong lai hong liah ding hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung. Pulak o, halleluiah. Halleluiah, amen. A khut kuak sung, a khut kuak sung. Muanhuai hi, muanhuai. A khut kuak sung, a khut kuak sung. Muanhuai hi, muanhuai. Bangbang hong ci, a khut kuak sung muanhuai hi. Halleluiah, amen. Muanhuai Itna muanhuai hi. Halleluiah. A thukuak sung, muanhuai, a thukuak sung, muanhuai hi. Bangbang hoih, a thukuak sung, a thukuak sung, muanhuai, a thukuak sung khatvei lai. A thukuak sung, a thukuak sung, muanhuai hi. A thukuak sung, muanhuai hi. Bangbang hong kibel a nau dong lo. A thukuak sung muanhuai hi. Tua Topa khutkuak sung muanhuai hi. Khatvei pulak khawm ni. Thu ngen inla, Topa tawh gen inla, Topa nangmah sung muanhuai hi ci-in. Ka sumte sang nangmah nong kepbitna, nangmah nong sitna muanhuai hi ci-in. Halleluiah, ka bitna Topa nangmah na hi. Na khutkuak sung kote daihna hi. Oh, Covid natnate lakah, hey, halleluiah. Oh, natna lungnote lakah Topa nangmah nong kepbitna muanhuai hi. Oh, shala bara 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 bara. Halleluiah, siatna khemnate lakah Topa nangmah muanhuai hi. Sintheihna, lungkiat theihna, lamet bei theihnate lakah Topa nangmah khutkuak sung muanhuai hi. Gah le sa le Topa, bawlsiat theihna, suksiat theihna, a bawlbawlte lakah nangmah khutkuak sung muanhuai hi. Khanin kha gilote bawlsiat theihna, oh, Topa natna sakna, lungkham lungsimna, huihpi tuihualte lakah Topa na khutkuak sung muanhuai hi. Halleluiah. Nangmah kong muang hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, ra, ra, ba, ra, ba, ra, ba, ra, ba, ra, ba, ra, ba, ra, ba. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. I Topa khutbetna pia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Topa kote kikepna sang nangmah nong kepna muanhuai zaw hi. Ka sum le paite uh sangin ah nangmah hauhna, nangmah citna ka muang zaw hi. Ka thahatna uh le Topa ka hanciam zawhnate uh sangin ah nangmah vanglian thahatna ka muang zaw hi. Galkap tamna hang hi lo, thagum hatna hang zong hi lo. Keima kiang pan na ngah uh kha tha tawh na ma na tun zo ding ci na hih manin, 2023, the year of harvest, tunipi ni tan ciang hong tunpih Topa na kha tha, na pawlpi ah kitangsam a hun hunin hong guanin, nong ompihna lam na hong kilangsak den Pasian, pahtawina khempeuh nang ah tawntung ta hen. Ukzawhna khempeuh nang ah tawntung ta hen. Phatna khempeuh nang ah tawntung ta hen. Jesu min suangin lungdamna kun hehpihna phatin amah kun thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. I ziat i vei-ate, i nung i mai-ate thupha kipaih ni ei guai. Tua khit tak ciangin ah a mai-ah pai phei vua, kilen ni. Niangtui dawn lon kuamah na ciah kei vua.